Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dani, Nana, Yohanna, Leslie pour te faire plaisir. Il est déjà 20 heures passées de 1 minute sur Kréol FM. Bonsoir tout le monde. Mi èspèr ke zot lé bien en ce mercredi soir, mercredi 6 mai 2020. En tout cas, sur Kréol FM, c'est l'émission Tropical Night Live Tour qui démarre avec les girls, avec Anaëlle ce soir avec nous. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Ou lé bien, Dani ? Ah, moin mi lé bien, mèrsi, ou mèm ? Ben, écoute, ça va. Ça sent le déconfinement. Ça sent le déconfinement. Donc, oui. Ben oui, parce que la fin i komans pi avoir, komans koupé. La, kan ou kalkil ou sa komans travay lindi, 8 èr, Sin-Dni, i fo fé la rout. Aïe, aïe, aïe. Mon sèrvo i fé mal. Mais bon, c'est quand même plaisir de retrouver un semblant de vie sociale et active quand même. Parce que c'est vrai que kan ou lé moun i bouz konm moin la, momon, 2 moi rès la kaz la. Lé vré, hein, fo pèrd dé kilo kan mèm. C'est ça. Poukoi, ou pans ke ma grosi ou la, alor ? Non, non, mé... Ah, di, ma pa grosi. Non, mé ma pa... La pa grosi. Non, mé i voi ke le o, i voi zis le vizaz, mé i voi pa le kor. Ou la vi ma balans pétèt pou savoir si ma grosi ? Non, pas tout à fait. Non, mais voilà, quoi. Voilà. Voilà. Donc, non, non, quand même, heureuse d'être avec zot. Donc, auditeurs, auditrices, avec Maya, Dani, Célimène et tout à l'heure, Cédric Virapol. Donc, voilà, cool. Oui, bon, bah non, lé vré ke Anaëlle la fine anonsé ce soir, néna égalman Maya. Salut Maya, ou lé bien ? Bonjour, salut tout le monde. Salut Anaëlle, Célimène. Salut. Dani, koman i lé ? Eh, poukoi moin an dernié, alo, koi ? Ben, parske li lé touzour le méyèr a la fin. Ah, la di le méyèr. La di lé fanm dabor. Lé zamé kontan. N'importe quoi. Bon, ben, ça va, doucement, doucement, hein. Comme dirait le dicton, pas trop vite le matin, pas trop vite l'après-midi, pas trop vite le soir. Voilà. Doucement le matin, pas trop vite l'après-midi. C'est plutôt ça, oui, mi kroi, oui. Non, mais moin lé diféran. Sa mèm. Non, mais le pire, c'est que, ou koné, ou rapèl Maya ke li revendique sa Kaf 97 po. 97 po. Attitude. 97 po. Son kafrité, son kafrité, mi koné pa si li di, pa grav, ma invant le mo. Et le gars, i koné mèm pa une expression, mais bateau. Tout le monde koné sa, mon marmay, 7 ans, i koné sa. Mé lé normal parske li lé in kafrité. Li lé pa in kaf, li lé in kafrité, ouais. Donc, li... Ah, bien, bien, bien frité. Bien frité, fruité, tout en même temps, lé pa posib. Mais bon, nou pé pa an vouloir ali. Li zèr tèlman de shoz, li fé tèlman de shoz. Nou va eskiz ali. Oui, excusez-moi. Ce soir également, donc, Célimène Tradition, lé avèk nou ce soir. Coucou zot tout, koman i lé ? Ah ben, lé la ou mèm. Ben, ékout, lé la, isi, néna in ti solèy la. É, ben voilà, le tan i komans amélioré. Ouais. Bah oui, parske Célimène lé du koté de la métropole, hein, mé li reprézant l'Est kan mèm. Ah oui, amoin, mi lé tantine Saint-Benoît, bra fizi. Ah, voilà, tout de suite, tout de suite, tout de suite, voilà, tout de suite. Le tantine, i di aou, voilà, koi, i mèt lé shoz a pla, hein. Ah oui. Ben oui, voilà, fo k'on soi dakor dès le départ, koi, ouais. Ah, i mèt dé poin. En plus, kartié cow-boy, bra fizi. Ah oui, amoin, sa, amoin, sé, voilà. Ah oui, bah, i port bien son nom, hein. Ah oui. Non, mé rigol. Ah, ben, ma parti lékol, ma parti lékol laba, zamé ariv amoin rien, épi... Ouais, ben, non, mé bann demoun Sainte-Rose, nou té tap pa tro, nou. Nou té tap pa demoun Sainte-Rose. Ah, ben voilà, sé sa, voilà. Nou, nou lé trè zanti. An plis, nou navé rienk lékol Saint-Benoît pou alé, donk, déza, nou navé poin lisé. Donk, nou navé intéré d'èt zanti. Si té tap pa nou, mon Dieu Seigneur. Non, mé sé bien, lès lé anfan s'aswar, lé bien. Sé sa. Ah, non, mé Maya, li sort du koté de Saint-Denis, li. Ali, sé... Oui, je suis tranquille, moi. Kartié le Nord, li. An mèm tan, mé pa vréman de Saint-Denis, ma fine di azot, pourtan, mé demoun dan le sud, moin. Oui, i sort dan le sud. Voilà. La mèt le ti rouz a lèv, zot tout la mèt in ti rouz a lèv ce soir. Sé bien. Ben oui, té, fo fé onèr, fo fé onèr o pèrsone ki rogard anou. Ariv avèk nout tèt défriché konfinman la, demoun i fé pèr azot. Bah oui, effectivement. Arèt dékoné, i sa dékonfiné, fo nou komans mèt makiyaz. Atann. I fo nou, parske 2 moi pa makiyé, mi koné pi koman i fo makiyé, moin. Mi di, onètman, ouais, sa, lé vré, hein. Sé sa. Pa sa, té talèr, bon, alor, dékone su moin, koi. Oui, ou té dékone su moin. Alors, juste avant, donc, de vraiment, vraiment démarrer cette émission, Tropical Night Live Tour, donc, sur Kréol FM. Ah, parske nou la pa démaré la, alor. La, nou la fé l'intro. Ah. Ah, ok. L'intro, s'il te plaît. Voilà. Sa, donk, sé l'intro, sa. Oui, ben, sé, bah oui, l'intro. Nou fé in ti tour sur, justement, les commentaires du Facebook Live. Néna Laurence ki di : « Coucou zot tout. Dani, ou lé o ralanti, la pov fé pitié », voilà. Oh, oui, li lé an ralanti parske mi san nou lé an form, Maya, moin, avèk Slimane, mi koné pa, mi san osmoz la, mi san sa, sa pa gingn tro koné, la. Sa sé l'Est, sa sé le Nord, l'Est, tout sa, ouais, la, nou lé an puisans, sa. Ouais. C'est ça. On salue quand même Miane du groupe Famille Mélodie qui dit coucou. Salut, Miane. Ah, coucou, Miane. Ou lé bien ? Bon, quand tu veux, je t'invite dans l'émission à distance, hein. Ouh là là, gard koman li demann sa. Ah, bah, écoute, bon, en tout cas, ben, la, mi pans ke l'invitation la été lansé, la, déjà. Bah oui, bah oui, ah, c'est clair. C'est clair. En tout cas, ce soir, donc, néna Cédric Virépol en direct live, comme il dit, à partir de 21 heures. Nous serons en simultané sur la télé, sur Télé Kréol à partir de 20 h 30, hein. Donc, la fé in zès pou nou. Yes. Donc, pour ce soir. Ankor in marmay dan l'Est. Voilà, Cédric du côté de l'Est. Mintnan, rienk Maya la, Maya, mé Maya la mayé, lé, Maya la mayé. Koi, Maya la mayé ? Eh ben, il faut des fois, il faut des fois. Alors, ah, ou fé atansion, si Maya lé konm laba, li va pik aou. Non, mé li koné la, ou koné, mi pran in tan d'adaptasion la, mi pran le moman la, mi shof in pé la, légui, apré, bim. Faut voir. Aïe, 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 il fait peur quand même. Ah oui, é kan Maya i débark, é kan Maya i débark. É ou koné la shanson La Mèr Guêpe, ou ? Oté la mèr guêpe, la pik la fès mon volay. Ben la, sé Maya la pik aou. Après, ah, c'est clair. Mon Maya, Sugar Face, c'est meilleur. Laurence qui dit, ou veut rouge à lèvres aussi, Dani, lol. Ah, ben oui. C'est qui, Laurence ? Mais oui, mais il est jaloux, en fait. Oui, c'est ça, voilà, Laurence, oui. Mais en fait, il est jaloux parce qu'il veut un petit peu rouge à lèvres, là. Très jaloux. Voilà. Non, mais il faut pas. Dani aussi, il veut un petit. Il veut. Non, mais il veut pas, mais il veut pas, c'est bon. Il veut son petit cul de poule aussi. Oui, en plus. Pour la mèr guêpe. Bon, voilà, c'est ça. Slimane, n'encourage pas banna, hein, c'est bon, hein. Ouais. Non, mais, encourage pas banna, c'est bon. Non, mais franchement, c'est le kiff, hein. Slimane la rant dan le mouvman, donk, débrouille, ah ouais. Bon, on salue quand même Marie-Do qui dit un petit coucou à zot. Voilà, Marie-Do du côté de Métropole. Donc, voilà. Ah, ben, c'est cool, ça. Métropole i ékout anou. Bah oui, té. Ben oui. Ah, quand même. C'est bien. Alors, les girls. Oui. Quoi de prévu ce soir ? Kosa zot sa parlé, kosa zot sa kozé ? Ben, écoute, de sak ou vé, hein. Ah, bah oui. Moin, mi néna une petite idée. Alors, une petite idée. Enfin, si zot i vé bien, moin néna in ti sujé pou montr azot, puisque ce sera la tendance du déconfinement. Ouais. Voilà mon petit sujet en ce moment. C'est ça mon occupation. Atann, ah, oh. Voilà. Les masques tendance. Ah, les masques, ouais. Alors finalement, moi, je suis un petit peu calée dans tout ce qui est un petit peu coaching, vêtements, mode et tout. Donc du coup, j'ai commencé à faire mes petits masques maison. Bon, après, moi, voilà, j'ai fait de la couture aussi, donc du coup, j'ai fait mon petit masque moi-même. Oui. Il y a pour tout le monde. Donc, il y a, ça, c'est pour mon aînée, donc l'adolescente, forcément, qu'est-ce qu'elle a voulu ? Un petit masque, un petit peu genre moderne, koné. Ouais. Mi vé pa in ti mask néna ti flèr dési. Donc, c'est clair. Ma parti confectionner. Donc, l'adolescente, la petite dernière, mi mont azot isi, hein, tout le Facebook Live aussi, i voi. Ah, bah oui. Ça, c'est pour la petite dernière. Alors, franchement, mi pans ke pour la rentrée, on va dire, même si de temps en temps, les parents va pas envoyer les enfants, mais voilà, il faut sortir et c'est obligatoire, i di, hein, faut bien entendre, hein, que les masques, lé obligatoire à la sortie à partir du 11 mai. Ouais. Donc, de n'importe quelle façon que ce soit. Obligatoire. Ouais, à partir de lundi prochain, ouais, obligatoire. Voilà. Partout, ouais. C'est obligatoire. Donc, il faut bien savoir que ce soit les enfants, les adultes ou personnes âgées, les personnes qui vont sortir sont obligées de sortir avec un masque soit confectionné, mais bon, réglementé, parce qu'apparemment, pas tout le monde, il faut le savoir aussi, les masques, c'est pas n'importe lequel on peut mettre sur la figure, c'est pas n'importe quel tissu non plus, sa mèt sur la figure, marmay, hein. Ouais. Moin la vu des trucs sur TikTok, ou va konfirm amoin sa, Anaël, demoun i konfèksionn avèk dé shosèt. Mé lé shosèt, oui. Eh ben, ma la fé inn, ma la fé inn, ma la fé inn avèk shosèt. Oui, mé marmay, kan zot i mèt, oui, alor, di amoin, Célimène, kan ou la tèsté, kosa ou la pansé ? Ben, écoute, franchement, moi, alors, moi, par rapport au masque, hein, mi revien au sujet. Moin, ma la éséyé, écoute, bah, déjà, bon, ma la pa tro le tan, é an plis, mi lé pa tro couture. Ma la éséyé, É apré, moin la vi in tuto sur, voilà, sur internet, é ke té di, bin, fé avèk la shosèt. Ma fé avèk la shosèt, mé sé galèr. I shof. Parèy ou sa toufé dedan. Donk, imazine anou isi, imazine anou isi, sé bon, mèm si livèr i rant zamé, mon Dieu Seigneur. Eh ben, lé konpliké kan mèm. L'avantage d'un bon masque qui protège, hein. Alors, moin, an plis, ma fé du recyclage chez moi. Mé mi propoz à tout le monde, hein, si ou na vié linz, marmay i mèt pa, regarde les tissus maille serrée. Kan ou na tissu maille serrée, faut vraiment que le tissu, en fait, il y a pas d'élastane dedans. Le tissu, il doit être bien tissé, mais vraiment très, très bien. C'est pas le petit tissu très léger, à peine ou trap, i déshir la, hein. Oui. Sa nou la koni osi, ce genre de tissu-là. Et l'avantage aussi d'avoir un autre, bah, d'avoir des vêtements sous la main, des tissus en gofre, nid d'abeille. Parce qu'il permet en fait de capter la salive. Donc ça veut dire que kan ou étèrni dedan out mask, ben, i rès dan out mask. Mèm si na demoun va dir, oui, mé tout tissu, kan ou étèrni, ben, i sort. Oui, mé atansion, soit ou itiliz maille serrée, comme i vien dir azot, avec doublure. Moin, ma fé une doublure avec maille gaufrée, justement pour éviter d'éternuer à outrance. Mais en même temps, l'avantage des mailles serrées et des mailles nid d'abeille, c'est que ou pé respiré, ou krèv pa dedan. Oui, ben, c'est ça. Ah oui, c'est ça. Parce que c'est ça. D'ailleurs, èske zot komine la distribué pou zot, la distribué bann mask pou zot ou pa, zot komine ? Pas encore, parce que moi, mon maire a démissionné, donc. Moin, mi lé mèm pa o kouran, tu vois, déjà de mon côté, moi. Ah, lé vot osi, sé imèn, hein, Ben oui, ma la vi talèr la, enfin, le maire, ma la démissionné, donc. Ma la vi ke le maire Saint-Benoît, talèr la, la démissionné. Mi di, bon, ben, bon débarras, pour une fois. Non, mais ne risque pas gagner masque, hein. Voilà. Ben, déjà, eh, mais même si li té rès, noré pa gagné, mi pans, hein. Sé pa, mé Non, c'est pas pour faire méchant, ne fais pas de la politique. Voilà, c'est pas pour faire la politique, hein, mais faut dire ce qui est. Faut dire des fois les choses. Voilà. T'as raison. Ben, nou, nou la gagné, nou la gagn dé. Nou la gagn dé, bon, nou lé dé, shakinn inn, ben voilà, et puis, Oui, mais c'est quoi comme masque ? C'est des masques réutilisables, c'est bann mask an tissu. En fait, c'est bann mask réutilisab ke, voilà, lavab. Ou lav pétèt 30 ou 40 foi, é an fèt, sé la komine la distribué sa pou tout bann, ben, pou tout bann demoun, koi. Ben, c'est bien, c'est bien les filles, parce que moin, mi lé la mauvaise élève, parce que honnêtement, ma la sort trois fois dans le confinement. Ma la pa ont de dir. Trois fois, ben, fo lé koz, parce que fo bien nou nouri anou. Bah oui. É ma la jamais eu de masque ou de gants ou autre, parce que, bon, ben, oui. Déjà, pendant le confinement, lété konpliké d'avoir, quoi qu'il en soit. Les gens lavé des masques, c'est soit les gens lavé an rad chez zot, chirurgicaux la, ou qui pouvaient koud, ou qui avaient quelqu'un à côté. Moin, mi di azot, franchement, comme ma la pa pans à vraiment sortir, ben, que trois fois. Donc, ma la pa pans à ça tout de suite. Mais aujourd'hui, ma la pansé, parce que ma la fé in ti post sur mon Facebook pou shèrsh demoun ki fé. Donc, s'il y a des gens qui m'entendent à la radio, s'il vous plaît, ou qui me regardent sur Facebook, je suis à la recherche de masques lavables. Mi fé in ti pé ma recherche, Daniel, mi an profit. De masques lavables, hein, mi insiste, parce que c'est vrai que masques chirurgicaux, i lé an vente aussi, là, hein, mal entendu. C'est tout, voilà, c'est toutes les 2 heures ou 3 heures de temps après utilisation. Mé moin, sak i konplik amoin lé shoz la, dan le mask lavab, sé le patron. Mi trouv zamé le patron aproprié pou dékoup mon tissu, pou koud, parske apré, koud lé fasil. Mé nana X truk, alor l'AFNOR i di aou in koté, apré nana sur internet, banna i fé d'ot truk osi. Ma la vi, lavé le CHU de Bordeaux, lavé fé in patron spésial pou bann mask, anfin voilà, lé konpliké, ou moin pèrsonèlman, dékoup sa, inprim sa, lé konpliké. Bah, alors, tu sais, tu utilises, bah, là, moi, j'ai fait des masques comme ça, hein, parce que ça, c'est celui de mon fils. J'ai fait des masques comme ça, ben, arrondis, bien sur le nez et tout. Mais après, tu as les masques carrés où tout simplement, en fait, tu utilises 15 centimètres seulement. En fait, c'est juste la largeur de la main, c'est juste la longueur de ta main. Pardon, ma main dans le micro. Ouais, mé sur le koté, i pas, ouais, i fo vréman lé bien ron konmsa, parske sur le koté, ben, ma fine éséyé le mask karé, la. Anfin, sa té konmsa. Ben, en triangle. Anfin, ouais, voilà, anfin, i fo vréman... Alors, en triangle, la proposition, c'est de plisser le tissu pour avoir le côté un petit peu plus rebondi ici au niveau du nez et du menton. Donc, en fait, on aura exactement la largeur comme ça, donc de 5 centimètres, hein, mi kont au niveau d'un doigt, puisqu'en fait, la mesure de ta main, ce sera la mesure exacte de ton visage. Tu fais... Ah, d'accord. Oui, kosa, Dani ? Kosa, Dani lèv le doi. Non, mé regarde, une grande conversation. Alors, Dani di, kisa néna in sujé, nou lash é anou, nou anvoy, non ? Non, mé an fèt, ou di amoin la grandèr d'in doi, mi fé lé zafèr. Bon, an pa... Voilà. En fait, ah, là, oui. sa. Alor, i dépan de, voilà, de, si ou lé gro dout doi, par kont, non. Alor, non, moin, sé pa in doi sosis, moin. Alor, zis avan ke nou kontinié, nou sa fé in ti tour sur les réseaux sociaux pour les commentaires. Donk, na Marie-Jocelyne ki di bonjour à toute l'équipe. Coucou Célimène. Voilà. Donk, Laurence. Coucou, coucou. Ki di, si un rouge à lèvres et mascara serait joli. Wendy ki di un coucou à Naël et à toute la team Saint-Louis, lé la. Voilà. Coucou, Wendy. Big up Saint-Louis. Salut tout le monde. Gros bisous et salut tout le monde. Et voilà. Si kèlkin i fé mask, mèt an komantèr, s'il vous plaît. Entre Sainte-Anne et Saint-Benoît. Voilà, aussi, ça peut être une bonne idée, voilà, parce que on en a besoin, là. Ça serait bien. É poukosa, é moin, mi pans mèm ke nou pouré invit lé jan a fèr in ti konkour, parske nou na ankor le tan, alé, nou lé koi la, nou lé mèrkredi, nou na ankor le tan ziska lindi proshin. Fé in ti konkour é posté, ba, su Kréol FM ou Télé Kréol, zot mask 974, zot ti déko 974 ke zot i fé su zot mask. Ce serait pas mal, ça. C'est ça. Ouais. Ouais, ouais. C'est bien. Ça serait cool. É alor, atann, moin, mi lans le konkour, mé sé Dani ki régal. Sèt la gagné, Dani i pèy alé restoran. Ah oui. Ou na le tan, Dani, hein. Sa pa tout de suite. Non, mé donk, sé li mèm. Non, mé ou na le tan, hein. Non, mé, ah, non, mé atann, oh. Mi néna in bon plan pou amenn azot Délice Créole. Lé ofèr par le patron. Bon, bah oui, bon, salut quand même Thierry, Thierry, bah oui, hein, bon, lé ofèr. Bon, aparaman, lé ofèr. Donk, d'apré Célimène, lé ofèr. Ouais. Mé bon, bah, nou va ramenn Délice Créole. Voilà. Kosa ou di ? Alor, la, an se moman, i bug sur, J'ai dit qu'il nous écoute sûrement. Oui, de toute façon. Mais pourquoi tout i bug sur moi ? Ça, c'est connexion Dani, ça. Non, c'est pas moi. Tu utilises connexion Dani. Non, c'est pas ma connexion, s'il te plaît. Ça, même. Alors, du coup, c'est quoi le concours vraiment, là, au moins pour les personnes qui nous écoutent actuellement ? Ah non, mé moin, mi di sa pou plézanté, mé pou lé jan ki vé vréman partisip a sa, é bin, sak nou propoz azot, sé de fèr zot mask réitilizab, lavab, fé in foto é post, bin, sur la page Facebook Tropical Night Live Tour. É apré, bin, i fé in tiraz o sor é sèt la gagné, sort sa avan Thierry laba. Voilà. É mé mi di sa pou plézanté. Apré, lé kondision du jeu, bah, c'est à voir avec Dani et voilà. Voilà, donk kom sé Célimène ki la lans le jeu, donk nou fé 50-50, hein. Ah, atann, moin, mé si sé demoun an Frans ki partisip, zot i kontakt amoin, é si sé demoun La Rényon, bin, zot i kontakt Dani. Voilà. Voilà. Voilà, zot i kontakt Bibi, koi, hein, Bibi, ouais, sé toultan Bibi, hein, donk, hein. Il y a Drick qui dit coucou à toi, Dani. Ben, salut, Drick, un coucou à toi également. C'est sympa, le petit coucou, en tout cas. Coucou à lui. Coucou à lui. Ça serait bien aussi que lundi, par exemple, autant, voilà, lundi, c'est déconfinement, donc il y a beaucoup de gens qui vont reprendre le boulot, comme moi, qui suis très heureuse après 2 mois d'arrêt. Je cacherai ma joie derrière mon masque. Et donc, du coup, ben, peut-être c'est l'avantaj la, le kréol i èm bien kashèt in ti pé zot figir dèrièr, hein. Voilà. Ben la, mintnan, nou nora vréman lé zafèr dovan. C'est ça, c'est ça. Donc, je sais pas, tiens, une photo avec zot mask, si zot néna in mask un peu en dentelle, comme on l'a dit, voilà. Donc, faut dire, voilà, lundi, retour au boulot, check, tac. Nou té moukat shinoi, nou, astèr nou fé parèy. Ouais. Astèr nou fé parèy, franchement. Oui, mé bon, je pense que, eh, oui, mé zot i di sa, d'ici dans 15 jours après le déconfinement, i risk di anou retourn la kaz. Ouais, c'est ça, faites attention, la deuxième vague, là, parce que nous, là, nous parle, nous rigole, tout ça, mais sa na kan mèm demoun la trépasé kan mèm, hein. C'est ça, oui, c'est sûr, hein. Il reste quand même un sujet très sérieux. Nou, nou éséy d'aport in ti pé de lézèrté parske mi pans qu'avec les médias et tout ça, nou lé pa la, nou, en tant que média, parce que nous représentons aussi un média, nou lé pa la pou ashèv ankor, rajouté. Parske i mine le moral, hein. Moin, mi lé dézolé, moin lé onèt. C'est ça. À un moment donné, pendant 2 jours, ma la pi gard journal, ni zinfo, ni rien. Non, mais il fatigue, hein. Il fatigue, il fatigue. Tout le temps, on regarde le nombre de morts et tout ça, voilà, et i mine le moral. Donc, oui, c'est une contrainte, le masque. Oui, c'est quelque chose pour votre santé, parce qu'oublie pas, il faut pas jouer avec la santé. Après, voilà, nou aport juste une petite partie fantaisie, mais marmay, i rès kan mèm sérieux. Donc, alé pa mèt n'importe quoi sur votre figure, mèt pa in soutien-gorge sur votre figure. Ça, c'est pour TikTok, ça. TikTok, Facebook, Instagram, sa ti vé, mé alé pa mèt in soutien-gorge, s'il vous plaît. Donc, mé lé sir néna demoun sa fé sa. Parske an fèt, sa pran vréman tro. Mais la façon que le vidéo lé fé la, sur les réseaux sociaux, ben, na lèr sinp, en fait, à faire le truc avec un soutien-gorge. Et en plus, i resanm vréman le masque FFP2, mi kroi, non ? Sa mèm, sa ki lé bonbé. Ouais, i resanm vréman sa. Bon, in vré boné, par kont, marmay i pé pran in boné. Ah, sa, sé pti. Donc, ouais. Enfin, je sais pas, quoique peut-être un bonnet A, hein, on sait jamais. Ouais. Sa i vé dir, li néna in ti figir kan mèm, hein. Ça part en live, là. Et on a perdu, ça part tellement en live qu'on a perdu Maya. Oui, elle y revient là, donc son ordi la bugué, effectivement. On salue quand même Ronan Lambert, qui dit, du côté de Bordeaux, qui dit, salut tout le monde. Salut Ronan. Coucou, té, ben, la métropole lé an form sa soir. Ben, attends. Sa sé li mèm sa la ral banna konmsa. Eh, an plis, ah, ben, moin, landroi mi sava, mi ral La Rényon avèk moin, hein. Mi ral landroi mi sava. An plis, ou koné néna in morso su Célimène. Oui, mais alors ça, c'est un sujet touchy, hein. Ah bon ? Bah, pour moi, c'est un sujet touchy parce que moi, quand elle a choisi le pseudo de Célimène, parce que c'est pas mon vrai prénom, hein, quand elle a choisi ce pseudo-là, c'était pour rendre hommage à la première femme musicienne de La Réunion, Célimène Gaudieu. Ah. É sak i anbèt amoin, anfin, pou pa dir ot shoz, sak i anbèt amoin, sé ke souvan isi, demoun kan i di amoin Célimène, zot i fé référans a la shanson de David Martial, ki lé pa rényoné, mé antiyé. Donc, du coup, pour la militante que je suis, des fois, moi, ça me saoule un peu, quoi. Donc, du coup, voilà. C'est clair. Surtout que là où tu es, tout le monde croit qu'on est des Antillais. Enfin, je sais pas, j'entends dire, ben, métropole, mais bon. Après, enfin, c'est ça, La Réunion n'est pas suffisamment représentée aussi. C'est ça aussi le combat que Célimène Tradition néna dèrièr aussi, hein. C'est à mon petit niveau, éséy fé in fason pou ke i valoriz La Réunion dès que mi pé, par n'importe quel média. Et donc voilà. Et du coup, mi renvoie les gens sur la chanson de, comment il s'appelle ce monsieur ? C'est un monsieur de Saint-Paul aussi. Et en fait, on a deux personnes à La Réunion ki la shanté su Célimène. Nana, koman li apèl ? Nana inn la shant La Dondaine. Sé in ti séga Célimène. É lot, mi kroi ke nana Ziska Kan la shanté, é in ot, sé Jimmy Fortuné, ke la shanté osi su Célimène. D'accord. Voilà. Bah, en tout cas, lé bien sak ou fé, Célimène, hein, parske moin, mi suiv aou su Facebook. É Ah, merci, c'est gentil. Lé super. Franchement, kontinié a mèt anou anlèr. Bah, i fo, i fo. É pi, mi invit a tout lé jan, tout demoun i ékout anou, machin, la. Tout demoun néna in ti, koman dir sa, in ti savoir-faire, in ti kontak, in ti trik. Sé nou tout la min ansanm i fé avans zafèr, parske nou rann pa nou kont, mé isi, vu la grandeur, vu l'envergure du truc, ben, nou lé vit noyé dan la mas. É kan ou di ou lé kréol, i di aou sak a mashé. É la, la ou na in problèm, ou di non, té, koman i lé, ou voi ? Oubien i di aou, ah oui, c'est clair. Ah ouais, sa non, sa non, ou aksèp pa sa, ou pé pa, ou pé pa. É pi kan, apré, mi rant pa dan le déba, hein, moin, mi lé fran, hein, mi di plin de shoz é tout sa, donk arèt amoin si mi dépas lé limit, mé kan ou voi ke banna i pran rougay sosis, i fé a tout lé sos, et cetera, et cetera, nana bonpé de konba a mené. É an fèt, i fo nou tout i mèt la min ansanm, an fèt, ou voi. Moin, mi pans ke sé... En tout cas, ou na rézon, parske voilà, hein, moin, mi suiv bonpé, ben, avèk Kréol FM, koi, parske kan ou pibli dé shoz, i pibli sur la paz. Donk, d'ayèr, sé konmsa ke ma la apri in ti pé sak ou fé laba an métropol é tout. Mé lé top, koi. Donk, i fo kontinié. Ben oui. Mé mi èspèr ke bientô nora d'ot moun va vni avèk moin, va resoud lékip épi, ben, nou va avans ansanm é nou va pous lé zafèr pli loin parske sé nout zénérasion ki fé avansé pou lé zénérasion d'apré osi, ou voi. Parske bann ti marmay i koz pa asé kréol, bann ti marmay i koné pa asé de trik isi, tout sa, ou voi, lé pa, anfin voilà koi, fo fé onèr a nout métisaz, voilà. Sé sa. Sé sa. É sirtou, na bonpé i nèt laba an métropol, donk koné pa forséman. Rényoné d'orizine par rapor o paran é tout sa. Donk, i fo zistoman amenn azot se ti toush-la laba ousa zot i lé. Ouais, voilà, i fo nou lé fièr, fièr, fièr d'èt Saint-Paulois, fièr d'èt kréol. I fo nou lé fièr, non, mé lé vré, i fo nou lé fièr d'èt kréol, i fo pa, voilà, koi, la ont mèt de koté, nou lé sak nou lé, mé voilà, nou na nout valèr osi, ouais, donk moin, sé sa ke mi fé toultan, dan tout lé média ke mi lé, parske kom mi di, mi travay pou d'ot média osi, é du kou, défoi, kom sé dé média, ben, antiyé, malérezman, é ben, du kou, voilà, lé in pé noyé dan la mas, La Rényon. Donk, moin, dé ke mi pé, mi remèt La Rényon su le devan, koi. Donk, apré, va di mi parl tro La Rényon, va di mi lé tro La Rényon, mi lé pa asé ouvèr. Non, sé pa sa. Sé ke mi lé ouvèr, Mé fo rann a César ce qui appartient à César. Donk, voilà. Atansion, hein, sé in tantine troi fizi, sa. Salut César, si tu nous regardes. Non, mais elle a raison, en fait. Au fait, elle est chauvin, mais elle a raison d'être chauvin, hein. Ben, oui. Ben, elle a le droit. Bah oui, franchement. Sé li mèm. En plus, c'est quand on a point ce qu'on veut, dans le sens image, hein, parske ou lé pa La Réunion. Donk, du kou, nou, nou bingn dedan, nou manz, nou dor, voilà, nou fé tout à La Réunion. Kan ou lé pi La Réunion, non, mé lé vré, kan ou lé pi La Réunion, mé dézolé, mé out patriotisme, i lèv in kou, lé konmsa, lé normal, parske sé in réaksion imèn, sa. Parske i mank aou. Non, é sé sirtou ke déza, i mank aou out fami, out lorizine, out kiltir, tousa, i mank aou. Mé an plis, ou voi ke li lé mal reprézanté. É apré, ben, la, sé sa. Mi komans, anfin, nana dot déba, hein, mé mi vé dir, mèm o nivo artistik, o nivo kiltirèl, o nivo tousa, nana touzour le mèm ki gingn. É le bann mèm ki gingn é ke lé devan, lé sur le devant de la scène, par exemple, anfin, kom mi parl de scène de façon générale, mé si mi rant pa, san rant dan le déba, mé sibvansion, patati, patata, nanani, nanana, va anvoy bann group kréol, mé sé pa bann group kréol ke lé trè reprézantatif non pli de la kiltir kréol. Sé bann kréol ki toush la sib, mé sé bann sib plito zorèy, bann trik konmsa. Alor ke nou, kréol pur soush, nou la bezoin de tanzantan in spèktak avèk in vré rényoné, in vré trik, in vré lanbians, in vré manzé kréol. Donk, lé trist a dir, mé i shoizi a la tèt, hein. Ou koné, nana in sistèm dèrièr, i shoizi la tèt, i fé gingn toultan le mèm, voilà. Moin, mi di lé shoz parske de tout fason, bon, voilà, na rien a krinn. É san mank de rèspé a ki ke se soi, mé fo dir lé shoz. É tout demoun lé dakor pou sa, bann zartis ke mi kotoi, bann zasosiasion ke mi kotoi, zot lé dakor pou dir ke, voilà, nou tout lé o kouran ke lé konmsa, mé ke, ben, nou sibi, voilà. Donk, kan nou sibi, ben, nou, a nout ti nivo, nou éséy fé otroman pou pous la kiltir diféraman. Parske si nou kontinié banna, nou va dor atèr. Donk, voilà. Ah, sé klèr. Mèm pli ba k'atèr, défoi, hein. Ouais, grave. Non, mé à un moment donné, voilà, quoi. Kom i di, fo mi marsh su la tèr, nou koné. Bah, sé sa, sé sa. Ben, non, mé sé sa, i fo dir, bah, kom di la shanson, di banna nou ariv, nou lé la. É de tout fason, ke zot i èd, zot i èd pa, anou kréol, ti kréol, défoi, i souzéstim anou, i souzéstim tèl artis, i souzéstim tèl asosiasion, la poin sesi, la poin sela, mé lé pa grav, nou va arivé. To ou tar, nou va arivé. Voilà. Donk, voilà. Maya, sa ka marshé. Oui. Oui, ben, l'ordinateur, là, il y a des bugs et puis, voilà, ça a bugué. Sa ka marshé. Allez, dans une minute, en tout cas, nous serons en direct sur Télé Kréol ce soir. Voilà, dans une minute, quelques. Voilà. Bon, les filles, tout à l'heure. Oui. Sa va. Koz in pé, non, fine asé kozé, non ? Non, ben, tout à l'heure, ça va, tout à l'heure, ça va sakamashé. An mank d'inspirasion, la. Sa va sakamashé. Ok, par kont, ouais, ou di sa an kréol, moin, pèrsone sa an fransé, moun i di amoin sa. Non, mé lé vexan. Sakamashé. Kosa ou vé mi marsh ? Ah non, mé, lé klèr, mé kosa ou vé mi marsh ? Parske an kréol rényoné, ou di sa, fransman, ali i konpran konmsa. Kosa ou vé mi marsh ? Sakamashé, oui. Eh, alors, il y a Ronan qui dit, non, mais lé vré, Dani. Il y a Ronan qui dit, justement, té, dan rougay sosis, banna i mèt poivron dan, banna lé fou. Non, mé an se moman, lès tonbé, koi. Nana in polémik la-dsi, mi koné pa kosa, nout rougay sosis. An fèt, mi pans, rougay sosis lé tèlman bon ke la fé mal azot de ouf é ke zot i éséy refé parèy, mé zot i fé ninport koi. Kan ou sava dan bann restoran, su bann salon, bann trik konmsa, sé bann zansègn purman antiyé, é ke i di aou, su zot kart, ke rougay sosis, sé zot pla tradisionèl, la, an tan ke kréol, ou pé èt de ninport kèl vil, ninport kèl orizine, ou san aou vèksé, ou san aou insilté. Parske i apropri pa, an fèt, sa i apèl de l'apropriasion kiltirèl. É donk, i fé pa sa avoir. Mé anou, kréol, la, an fèt, nou lé tro zanti. Nou lès fèr, nou di, ah, ben, lé pa grav, lès tonbé. Ben, nou lé zanti, nou, nou lé toléran. Alé, vien, asim, asim, asim. Épi, ben, apré, domin, apré-domin, ben, nou la antrinn pèrd nout bann zafèr. Donk, fo pa. Fo pa, fo dir lé shoz, koi. Mé a kroir ke osi, lé tro fasil, le rougay sosis, parske sé kékshoz de trè sinp, tro sinp. Du kou, sa i konplik lé zafèr. Alé, nou lé an dirèk. Nou lé an dirèk sur Télé Kréol aktièlman. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Ah, bonsoir. Coucou la télé. Voilà, sé sa. Mi té vé koup azot, mé bon. É la, du kou, lé jan la antandu dir amoin gro piman, an fèt. Lé shoz, Bon, an tou ka. Marmay, nou té antrin parl de rougay sosis. Voilà, sé sa. Dakor. Mé zot i donn lapéti la. Bah oui. Si demoun la pankor manzé, sé lèr la, hein. Voilà, sé lèr de fé in bon rougay sosis, si zot la pankor shoizi zot meni de se soir. An tou ka, mi souèt azot la bienvenu sur Kréol FM é Télé Kréol se soir ziska 22 heures. É, bah, pou sak ou sèl, bah, ki koné pa, hein, donk, Anaëlle, du koté de Sainte-Anne, sa va ? Toujours là. Toujours là. Ou lé toujour la, sé sa ? Ouais, je serai toujours là. Bon, de tout fason, tout demoun i koné Anaëlle. Dans votre pensée. Tout demoun i koné Anaëlle. Voilà. Ah, dizon, an fèt, tout demoun i koné. Alor, non, bah oui, Anaëlle la fé kan mèm la tourné de La Réunion, mèm de la métropol, mèm Las Vegas, Miami. Ben, pétèt in jour, ben, pétèt in jour, èl té parl d'artis, ben, pétèt in jour, ma rotrouv. Ah, ben, vien aou, vien aou, nou, mé nou organiz sa, y a pa de sousi. Pa de problèm. Voilà. Ce soir avec nous également, Maya. Ça va, Maya ? Salut, bonjour toute La Réunion, pou dir vréman, on va dir. Bah oui, toute La Réunion. É pou sak i suiv anou sur Internet osi. Voilà. Donk voilà, in ti koukou azot tout. Et puis avec nous ce soir, Célimène Tradition. Ça va, Célimène ? Opé La Réunion, koman i lé ? Ah ben, moin lé la mèm. Ah ben, moin osi, moin lé la mèm, comme dirait Racine des Îles. C'est ça, exactement. Un petit clin d'œil à Gérard, hein, si tu nous regardes. Ouais, un petit clin d'œil. Big up. Voilà. Donc ce soir, nou lé an bone konpagni jusqu'à 22 heures. Donc, il y a les Tropical Girls. Et puis tout à l'heure, donc, nou va parl in ti pé de mizik, justement, avec notre invité en deuxième partie, donc Cédric Virapol, qui va nous faire un petit live tout à l'heure, donc à partir de 21 heures en tout cas. É si zot i vé réagir justement dans l'émission, hein, donc si zot i vé pas in ti dédikas, c'est possible, donc via les textos 06 92 170 862 ou via le standard. Zot i pé apèl an dirèk aktièlman, donc 06 93 488 996. On salue quand même Alexandre qui dit bonsoir, zot tout. Est-ce que ça va bien ? Oui, nou tout lé la, lé bien. Oui, ça va. Toujours. Oui, nou va très, très bien, ça va. Voilà. Il y a Ronan qui dit, moin osi, moin lé la. Ah bah oui, effectivement, Ronan, nou tout lé la mèm. Ouais, depuis tout à l'heure, li lé la mèm. Voilà, c'est ça. C'est bien. Voilà. Et ce soir, justement, donc jusqu'à 21 heures, c'est quoi zot la anvi de parler, les filles ? Mi lès azot carte blanche. Pa rougay sosis solman, zot fine diskité rougay sosis. Non, mé ou pans ke nou la pa asé kozé koman ? Mi èm bien, moin, kan lé fiy i koz, parske du kou, mi èm bien, moin, i fé mont in ti pé. Ben, fodré savoir kosa zot i vé, zot lé gars, kan fanm i koz tro, zot i di i koz tro, é kan fanm i koz pa, i koz pi. Oui, ah ben non, moin, mi vé sak mi vé. Sé in déba san fin, sa. Ah oui, mé dakor, défoi, kan i koz èk zot, zot i fé konmsi i antann pa, i koz tro. Eh, sé pou sa Junior la fé sort in morso, ah, m'antann pa. Apré, di, kontinié bandé, ah, m'antann pa. Ala, la, kan i di si ou di la, la, kan i komans di si ou di, Anaëlle lé pi bon, hein. Oui, oui. Alor, Célimène, hein, pou ésplik aou in ti pé, parske i fé 2 zan mi frékant se zouav-la, ke mi anim avèk li d'ayèr. É du kou, ben, li la fine konèt amoin mintnan, épi avèk mon boug, hein. Bon, mé kan mèm, hein. Mé a fors, voilà, li koné tout mon bann mimik, li koné si mi di si ou di la, sé ke la mi lé an kolèr. Si mi lé an manièr, ah, sa vé dir lé an kolèr. Donk, du kou, mintnan, li koné amoin par kèr. Non, mé an fèt, dan lémision Hypnose ke nou lavé fé o studio télé, dakor ? Donk, la dévoil tout lé mimik la, hein. Donk sé pou sa. Elle a été hypnotisée. Alor, Célimène, èske ou kroi a l'hypnose ? Moin, mi kroi ki marsh su sèrtin pèrsone. Mé par kont, moin, sé in afèr ke mi vé pa éséyé. Parske ma la pèr le moun i vol mon kod bankèr, i fé amoin zafèr shelou la. Donk, amoin, ma pa konfians. Ma pa konfians an la natir imèn, an fèt. Donk, alor, sa pa, voilà. Figir aou, Célimène, pou réponn a sak ou vien de dir, nou la poz sèt késtion, parske nou lavé kan mèm, nou, kèlkin ki la ipnotiz anou, donk sété moin avèk Leslie, une autre animatrice, ke lé pa la se soir. É du kou, li, sé kan mèm kèlkin de bienvéyan. Donk, sé son métié. Li fé de l'hypnose thérapeutique, mé osi du spectacle. É du kou, li la itiliz l'hypnose du spectacle su nou, mé ke na kan mèm in bienfé thérapetik. Parske, par égzanp, moin, kan li la ipnotiz amoin, moin, sé kékshoz, ah, moin, mi èm, mi lé konm Sin Toma, mi èm toushé, i fo mi voi pou kroir é tousa. Moin lé réseptif. É ou na rézon, pa tout le moun lé réseptif. Par égzanp, Dani, sé kèlkin ke trè difisilman réseptif, i fo ali bokou plis de tan. Alor ke moin, avèk Leslie, konm déza nou, nou lé an kondision, la réseptivité, sé sa. I dépan osi si ou lé an kondision ou pa a èt ipnotizé. Si ou kroi pa, mé kom pa dé, voilà, ou kroi pa, i poura fé sak ou vé, out inkonsian va anpèsh aou d'èt réséptif. Mé si ou la anvi tèsté é ke ou lé in minimum réséptif, donk moin, Leslie, sé le ka, tout de suite, hein, ma la zamé été ipnotizé de ma vi, ma la tèsté. É la anlèv ma fatig d'ayèr. Mi té kom in pil o travay. É pourtan, sé le spèktak, sé pa de la térapétik, hein. É du kou, li la fé fé anou dé shoz, hein. Bon, i fé rir, hein. Fodré, Eh, mé Dani, pétèt li, sak i fo éséyé, fo Dani in bon rom avan, é apré, li sra réséptif. Ah, pétèt. Non, non, i fo donn ali le rom pandan l'ipnoz. Ah, sa li boir pandan. À consommer avec modération, à consommer avec modération. Tout à fait. Oui, voilà. Mais on vous fait croire qu'on peut... Après, la modération, i ariv la. Non, mais tu sais, nous, on nous a fait boire de l'eau en nous faisant croire que c'était de l'alcool, par exemple. Ah oui, d'accord. On m'a fait croire qu'un gâteau était pas bon. On m'a fait chanter faux. En direct, sur la télé. Je sais pas qui a osé faire ça, hein. Voilà, c'est ça. Moi, je sais pas qui a fait ça, hein. Donc, on m'a fait croire que la fête du travail, c'est le 2 mai. Ma la réponn tout sa. Ouais. La demann amoin, sé koi le mot de passe ? Alors, Daniel demann amoin, sé koi le mot de passe de la caverne d'Ali Baba ? É ma la di, 1, 2, 3, 4. Non, ou la di amoin 4, 5, 6. Et non pas 2, 3, 4. Ah, 4, 5, 6, c'est ça. Bon, voilà, 4, 5, 6. Autant pour moi. Ben, lé parèy. Mais donc, du coup, voilà, c'est des petits trucs comme ça. La fé kroir amoin, mi lété tout nu. Ah oui. Non, mais après, il peut fonctionner, hein. Mi pans ke pou demoun ke la vréman bezoin, banna néna bann fobi, bann trik konmsa, je sais pas moi, demoun la bezoin gro mégri, demoun la bezoin arèt fimé, bann trik konmsa. Zot na dé patolozi, i fonksionn si zot, tan mié. Mé moin mèm, in gars ke mi koné pa, i di amoin, li ipnotiz amoin, mé mèm pa an rèv, koi. Moin, oui, ça, tu sais pas finalement qu'est-ce qu'il a prévu pour toi. Ah ouais, ouais, sé sa. Mé an plis, mi pans ke mi sra pa réséptiv. Mi pans ke mi va blok amoin tèlman ke... Mais franchement, li na quand même un pouvoir merveilleux, parce que ça veut dire que si li fé refoul ali souvan, ben, li pé jouer de ça aussi, hein. Ben oui, c'est ça. Ben, il dépend, parce que facilement comme ça. Il faut savoir que, parce que ma la beaucoup posé de questions, il faut savoir que tout le monde, il peut être hypnotiseur ou hypnotiseuse, mi koné pa koman i di sa. Ah ben, ça, c'est sûr. Tout le monde, il peut. Mais les gars, en général, hein, bann boug en général, zot lé hypnotiseur de ouf. Zot lé charmeur. C'est ce qu'on appelle des charmeurs. Non, i apèl pa sa hypnotiseur, i apèl sa manipulateur. Ouais, ça, c'est autre chose. Ou sinon, i apèl sa bann chargeur de l'eau en créole. C'est ça même. Mais de toute façon, on se met tous en auto-hypnose à un moment donné, hein, quand on conduit, par exemple, la déza ariv azot, ke zot lé a in landroi, é zot i ariv a in landroi, zot i di, mé koman sa i ariv la ? Zot la fine soi la rout la, an in instan, zot la pa vi la rout pasé. Mé la, zot lé dan in éta d'ipnoz, mé d'auto-hypnose, en quelque sorte. É li la aprann anou osi dé teknik, sof ke ma la pa kontinié apré, hein. Donk, du kou, i pé pèrd. Li la mèt anou, mi rapèl pi koman i apèl sa, de l'auto-hypnose. Dani, mi koné pi le non. Oui, l'auto-hypnose, mé na in non. Li la fé in teknik su nou pou ke nou ariv, kan nou fé in zès, amoin é Leslie, de auto-hypnotiz anou. Si par égzanp, in zenou lé strésé ou ot, é mi jur, hein, la mi jur pa a lantèn, hein, mé i mèt aou dan in bien-être. Moin, lé dé foi moin la été ipnotizé, mé pinèz, ou plane, koi. Lé vréman... Oui, mé koman ou fé pou dézipnotiz aou apré ? Ben, anfin, nou pé, na la teknik osi, na lé dé. É o fèt, sé ou, parske tank ou lé dedan out trik, é apré, a in moman doné, par égzanp, sé lé dé ti doi, donk mi mont azot la, sé kékshoz konmsa, é la, donk, kan lé dé ti doi i toush, ou fèrm lé zié, ou kont ziska 5, mi kroi, é ou rant an éta d'ipnoz, é pou sortir, i sifi zis de dékolé lé doi é de rekonté pou pouvoir sortir. Mé i fo savoir, kan lé ipnotizé, sé vréman in zanr de lèr, koi. Parske, par égzanp, konm i di, lé zan i kroi ke zot lé tou nu, par égzanp, moin la fé kroir amoin sa, mé ma la pa vi, hein, parske mi rapèl tout sak ma la fé, hein. Donk, mi pourra dir azot, hein, koman ma lété an éta d'ipnoz, hein. Ma la rien oublié, hein. Sétadir ke ou pé pa anpèsh aou, sé konm si, ke pa moin, ou ri, ou la pa anvi de rir, mé ou pé pa anpèsh aou de rir, o fèt. Ben, lé parèy. Nana, sé in zanr de manipilasion, kan mèm. In zanr de manipilasion psichik, psikolozik mèm. É du kou, i fé ke ou pé pa anpèsh aou d'èt dan sèt éta-la, mé koné pa, le gars lé bon, hein, kan mèm, dan sa formasion, hein. Parske si ou lé trè réséptif, mi jur, hein, li la fé kroir amoin ke le shantèr Scorpions, li lété dovan moin. Li la fé in ti selfie tout avèk. Ouais, sé sa. É sé moin, li la fayi fé mèt sa sur Facebook. É sé moin la inpoz, justement, enfin, sé moin la donn lidé, justement, à, on salue quand même, sé sa, l'hypnotiseur Thomas Arsens. Donc, voilà, donc sé moin, mi di, bon, ben, kom Anaël i èm bien le groupe Scorpions, d'ailleurs, donc nou va fé kroir sa, koi. Eh ben voilà, c'est ça. C'est des petits trucs comme ça. La fé oublié amoin mon prénom. Ouais. É karéman, koi. Mi té pé pa dir mon prénom, dir amoin koman i apèl, la fé kroir amoin ke mi apèl Sophie é tout sa. La mèm fé koz amoin an marsien. Ah ouais. Parske, ouais, non, mé lé vré. C'est-à-dire que i di konmsa, voilà, à partir de, voilà, li mèt un ancrage, voilà, mi té shèrsh le mo. C'est un ancrage, au fait. C'est-à-dire qu'il te fait fermer les yeux, il te met un ancrage dans la tête en disant, voilà, au moment du réveil, tu ne pourras plus parler français, ni parler tout court, tu parleras martien. À un, deux, trois, quatre, quand je clique le doigt, là. Et le pire, c'est que mi ariv pa à sortir un mot. Bonjour, rien. Mais ouais. Bla, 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 bla. Ma koz konmsa. Bla, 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 bla. É bla, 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 bla. Ah ouais. É dès ke li anlèv l'ancrage, en un instant, sé li toush aou, voilà, c'est bon, tout redevient à la normale quand je la touche, paf, ou koz normalman. Ouais, mais imagine que in moun de out antouraz, hein, ou voi, ou fé out lémision, ou fé sa, é apré le lindi ou sa travay trankil, in moun i fé, san fé èksprè, li fé le mèm zès ke l'hypnotiseur. Ou rann kont, dan out travay, ou parl marsien ? Koman i fé la ? Non, lé pa posib. Parske si ma bien konpri sak li la di amoin, sé sa voi, au fait. Sé li ki pé mèt sèt ankraz-la. Ah, sé li. D'accord. Voilà. É parèy, i fo li mèt anou an kondision parske, par égzanp, nou la fé, bon, dé zémision la sur Télé Kréol. Lors de la première émission, donc, nou lété en off, il est venu faire des tests pour voir notre réceptivité avant de faire le test en direct. Et du coup, li la mi anou in ankraz in moi avan, pou dir anou ke, par exemple, et il faut ke lé très précis, hein, parce que, par exemple, li lavé tronpé, li lavé di anou konmsa, voilà, la semaine prochaine, quand je vous verrai, voilà, une fois que je claquerai des doigts, nanana, vous allez tout de suite entrer en état d'hypnose et tout. Et comme il s'était trompé, c'était pas la semaine suivante, c'était le mois suivant, il fallait qu'il refasse, il enlève l'ancrage, il refasse un nouvel ancrage. Et effectivement, on était réceptif après. Mais c'était, non, c'est une expérience à vivre. Et pour répondre à ton inquiétude, Célimène, il y a des hypnotiseurs vraiment très, très forts. Je pense notamment au gars là en France, là, je sais plus comment il s'appelle. Mesmer. Enfin, en France. Mesmer, voilà. Qui lui est très, très fort. Donc, normalement, on ne peut pas faire signer un chèque ou pouvoir avoir des coordonnées bancaires. C'est normalement, hein. Vraiment, quelqu'un qui est très fort peut le faire, quelqu'un vraiment de malsain peut le faire. Si on est vraiment très manipulateur, voilà, il joue à son avantage, son petit pouvoir, quoi. Mais malheureusement, même si on est réceptif, par exemple, quelqu'un comme moi, il m'a expliqué, ou même Leslie, comme nou koné ke sé quelque chose ke lé pa bien, style demande l'argent, code, et cetera, notre inconscient va réagir tout de suite. Et là, va bloquer. Ouais. Ouais. Des petits trucs rigolos, voilà. Mais par rapport à li, hein, li fré pa sa, mé mi pans ke na sèrtin ki pé fèr, i égzis, hein, de tout fason. Oui, bah, j'ai envie de dire, même sans hypnose, demoun lé malfaisant, hein, donc, ben oui, un charlatan, mal fondé, comme il dit, hein. C'est ça, exact. Ouais, bah, vous les gens. Sinon, li pé sèrv de son pouvoir pou rann demoun méyèr. Voilà, c'est ça. Ouais, mais ça, c'est dans les bisounours, je crois, hein. Non, si ou lé mal fondé, la, i marsh pa. Parske out inkonsian va blok lé zafèr. Ou lé tèlman mal fondé, si ou lé mal fondé, i marsh pa. Mais des fois, demoun, mèm kan zot lé konsian, zot lé tèlman mal fondé, tèlman bizar ke zot fé zafèr, donk, koné la nature humaine, koman fine arivé de nos jours la, moin, ma pa konfians. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Bon, de toute façon, fo na konfians avèk lékip parske nou tout sa fé in formasion d'ipnoz é nou va ipnotiz aou, Célimène. T'inquiète pas. Nou fé in ti tour sur les commentaires. Donc, il y a Anne-Marie qui dit, ma la jamais entendu parler de cette émission. C'est quoi le but de cette émission ? Bah, écoute, Anne-Marie, bah, le but de cette émission, d'ailleurs, nou lé an plin konfinman, donk nou fé lémision dopi nout kaz, an dirèk sur Kréol FM é Télé Kréol. Et ben, aujourd'hui, donc ce soir, nou resoi, ben, Célimène Tradition, hein, donc, ke lé avèk nou jusqu'à 22 heures. Et d'ailleurs, dans un instant, mi va fé son ti interview, hein, tranquille, Émile. Et puis donc, à 21 heures, nou resoi donc Cédric Virapol en dia live. Donc, va jouer deux, trois petits morceaux en live pour nous ce soir. Voilà, une petite interview tranquille, partager un petit peu la musique, quoi. Donc, voilà, Anne-Marie, si ou vé apèl sur le standard, lé possible. Si ou vé pasé in ti dédikas au 06 93 488 996, ou sinon via les textos, 06 92 170 862. D'ailleurs, mi néna in texto la à lire. Bonsoir à toutes, koman i lé ? Ben, lé la, dousman, dousman, hein. Vien fini manzé. Èske i pé ékout Aurélie avèk le morso Positive pou mèt in pé pozitivé, pou mèt in pé pozitivé, oui. Good night azot é Kréol FM. Ékout, nou va éséy voir si i pé pasé, hein. Bonne soirée. Et puis, ben, bonne soirée à vous. Et puis, ben, n'hésite pas, hein. Voilà. Également, ben, nou va sot kan mèm l'hypothèse, enfin, nou va sot kan mèm le koté hypnose, hein. Donk, nou va fé kan mèm in ti interview de Célimène, parske li lavé di konmsa ke li, sé kan mèm, oui, ben, sé son akèy ali, ouais, donk fo bien, nou gingn akèy demoun, nou. Voilà. Èl la di kréol na vilin manièr, mé lé pa vré, mont azot ke lé pa vré, sa. Mé, non, nou na pa vilin manièr, nou. Mèm si mi lé dan fénoir, pa grav, hein. Mé na la limièr dan mon kèr. Oh, lé bo. Ouais. Ouais, le temps. Mais vas-y, tu peux parler. On a utilisé notre quota de mots pour, ah, parske na in kota, sa, mintnan. Na in kota, sa, mintnan. Ah ouais. Bon, ce soir, du côté du Facebook, hein. Donc, zot lé nombreux en tout cas. Et puis, ben, ce soir, nou néna Célimène, c'est l'odeur Célimène, c'est l'odeur Célimène, sa. Oui, c'est l'odeur Célimène, sa, ben. La vèrs de li tantine débark tout de suite. Voilà. É, konm di la shanson, zot i ral lodèr. Voilà, i ral lodèr. Mé pa bezoin nap pou alé, hein. É ben, na kilomèt pou alé osi. Zot i rapèl lé zansien raga à l'ancienne, la, ah ouais, cool. I ral lodèr. Sa la fé mon ané kolèz, bann raga la, mé c'était la belle époque, hein. C'était la belle époque. Ah ouais. Ah, c'est clair. Mi oubliera sa jamé. Maya, sa mark amoin a vi. Maya, kèl shanson des années collège ou la... D'avant. D'avant. Bah, si nou rès dan lé zansien, si nou rès dan lé zansien raga la, ce sera raga string. Ah oui. Kafrine, Kafrine, quelle est la couleur de ton string ? Ça, c'était... Color. Ah ouais. C'est ça. Ça y est, mondial en plus, hein. Mondial, voilà, é li kontinié, hein, de temps en temps, li pas ankor, sa. Ouais, ouais. Li la parti an Miami ou in trik konmsa pou fé le clip, non ? Enfin, in trik an Amérik, non ? Parske i me sanm kan li la refé le clip, ouais. Ben, c'était le tube de l'été de l'année 2005, 2005 ou 2004, mi kroi, parske mi té vien ariv isi, moin. Mi té vien ariv isi. Ouais, ouais. Ah oui. Bon, on nous dit dans l'oreillette, Maya, il faut chanter encore le raga string parce que ça fait monter l'audience. Ah là là, si nou sa komans débal lé raga string, non, hein, c'est bon, hein. Non, je plaisante. Ah oui, parske noré, hein, noré pou shanté dé, troi shanson kréol konmsa. Ah ben oui, ben à l'époque, lavé Rouine Paul aussi. Oui. C'était un petit, bon petit gars là. Viens là, mon zézé. Ouais, ah ouais, non. Ouais, ouais. Franchement, néna Ali, néna, ben, Erti ke lé revenu sur le devant de la scène, Benjam, TSJ, tout ça là, TSJ à l'époque. TSJ. Ah ouais, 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 c'était la belle époque. Ah, Nouméa. Ah, Nouméa, ouais. Voilà, c'est ça. Mi néna une rencontre amoureuse là-dessus, franchement, vaut mieux pas me... Et après aussi, ou lavé cette fameuse chanson là de Stéféta, Baguette Magique quand même. Ah ouais. Non, mais ça, c'était la belle époque, vraiment. Là, ou fé remont anou, oui, oui. Franchement. Il y avait, en fait, ou té répèt tout sak banna té di, sans savoir k'navé in espès fol éspri dèrièr, ouais, et puis voilà. Mais ils étaient quand même forts sur les mots avant, hein, parce que je trouve que, voilà, quand même, par rapport à maintenant, on est un peu plus cru, hein. Bon, même si lé quand même joli, hein, moin, mi respèk, mi ékout, mi dans, mi shant défoi osi dsi, hein. C'est pas trop mon kiff, mais moin, mi èm bien, hein. De toute façon, nou tout, kan la fine ariv, voilà, dan la fèt, 2 heures, 3 heures du matin, nou tout dans tout zafèr. Mais avant, lété plus subtil. Moi, par exemple, raga string, pour autant, c'est quelque chose qui est un peu tabou quand même pour certaines personnes, parce que c'est quand même l'intimité. Mais sa la pas crème, mais alors là, comme si de rien n'était. Nana des petites chansons, zot la ariv a trouv des mots dans la subtilité, même si c'était la couillonisme, mais pas grave. Regard. Ah, mé lavé kan mèm bann Future Crew, hein. Bann Future Crew kan mèm a lépok. Oui, bon, hormis banna, non, banna lé an konkour, zot té sélimènté. Ah, banna la mèt le nivo dirèk, hein, zot la anons la koulèr dirèk. Ah, mé omoin, sa la parti d'in kou, tu vois, le parèy sparadrap, sa ou anlèv d'in kou, i pran le tan. Tu vois, la arash d'in kou, zot. Sparadrap. Ouais. Sparadrap. Parske si té pran le tan ékouté, vo mié ékout vit, hein. Oui. Ah oui. Mé n'empêche que sété bann morso angazé kan mèm, hein. Zot lavé zot stil, mé sété bann morso angazé kan mèm, lété maran, koi. Non, lété, moin, ma bien rigolé, moin. Ma bien rigolé su bann shanson, moin. Ouais. Mé lété vré, lé vré, té moin sibtil. Sa, sé klèr. Sé klèr. Bon, alor. Mé bon, apré, lété bien kan mèm. Si, lété bien, sèt épok-la. Fé in ti interview. Non, ben, la, nou la parti su in sujé, voilà, koi, la, lé pré pou, voilà. Alor, Célimène, tradition, du coup, comment ça se passe le confinement chez toi ? Bah, écoute, ça se passe bien. Il commence à être un peu trop long, là, parce que, ben, voilà, enfin, c'est soit il finit en meurtre et mon partenaire, il passe à la trappe, ou soit c'est, je sais pas. Elle rigole, marmay. Elle rigole. Voilà, c'est, en fait, elle veut envoyer un message subliminal. Elle recherche un assassin, s'il vous plaît. Elle recherche un assassin. Voilà. S'il vous plaît. L'assassin peut prendre l'avion, même s'il y a la quarantaine, après La Réunion, pas grave. Non, mais trêve de plaisanterie, bah, c'est dur, hein. Lé dur, lé dur parce que, voilà, mi lé in moun lé très active, mi èm bien bouzé, fé plein de choses et tout. Donc, au début, ou trouv ke c'est cool parce que, voilà, c'est un peu les vacances, ou traîne un petit peu, regarde un peu la télé, tout ça. Après, ou avans in pé su bann dosié ke la pa avansé, ou fé des choses que d'habitude ou fé pa, c'est-à-dire la couture, mon bann rido, bann truc comme ça, bon, voilà. C'est des trucs ki fé pou tuer le temps, quoi. Mais là, au bout de 2 mois, c'est vrai que ça devient un peu compliqué, quoi. Mais c'est long. Et puis, je sais pas, voilà, reste tout le temps enfermé, là, lé dur, quoi. Ouais. Donc, voilà. Et Célimène a des enfants ? Tu as des enfants ou pas ? Oui. Oui, oui, oui. Oui, oui. Très fraîchement. Très fraîchement. Oui. Non, mais en fait, mi ésplik azot, parce qu'en fait, non, c'est pas ça, c'est pas ça, c'est parce que mi èm pa demoun i koné mon vi privé, ouais. Kan mi lé dan la vi piblik, mi la vi piblik, é kan mi la vi privé, vi privé, ouais, mi èm pa tro demoun. Tu as raison, tu as raison. Ah oui, attention, hein. Voilà. C'est Tantine Brafizi, ça, hein. Attention, hein. Attention, hein. Brafizi, hein. Limite, hein. Limite. Èl néna in fizi à la place du bras, hein. Eh, moin, mi lé kom dan la shanson, mi koné pa si zot i koné le séga Lucky Luke. Mi lé kom Lucky Luke. Ouais, c'est ça. Voilà. Mi dégèn pli vit ke mon nom. Ah oui, fé atansion, Lucky Luke, sa ? Ouais, c'est ça, ouais. Ouais. En fait, séga la, ouais. Et du coup, des types cultures, des types cultures. Ouais, et du coup, Célimène, out koté profésionèl, kosa ou fé dan la vi, koté profésionèl ? Parske mi voi néna kan mèm in ti postèr dèrièr, ékri Télé Kréol, Kréol FM dèrièr. Ouais. Enfin, juste, voilà. É kosa ou fé ? Ben, alors, moin, de base, hein, ma vni isi fé mon zétid é tout sa. Donk, mi na mon vré métié. Donk, mi travay dan la finans. Ma fé de long zétid pou sa, donk mi travay ladan. É pi, ben, kom mi té antrin kozé talèr la avèk Anaël é tout sa, sé vré ke o bout de kèlk zané d'étid pasé isi é tout, out li i mank aou. Donk, ma la komansé a rantré dan le sektèr in pé événemansièl. Donk, mi té dansèz, mi té fé dé zakonpagneman d'artis, de sèn é tout sa. É pi, ben la, il y a 3 ans, bientôt 4 ans, mi reprézant Télé Kréol isi. É mi travay pou sèrtin média é mi fé donk de la valorizasion kiltirèl, événemansièl. Donk, grosso modo, ben, voilà, mi akonpagn bann zartis kan i vien isi, mi fé bann ti reportaz su zot, mi fé zot interview, mi mèt dé zasosiasion an lien osi avèk bann zartis é vice versa. É, ben, landroi mi sava, ben, mi éséy valoriz La Rényon du mieux ke mi pé. Donk, du coup, ben voilà, mi fé sa, mi fé osi dé ti zémision radio, dé ti zémision TV, mi travay avèk plizièr média osi isi. É donk voilà, voilà, voilà. D'accord. En gros, c'est ça. On va t'équiper là sur les prochaines émissions. Non, mais genre, Dani. Non, mi plézant. Oh là là. Le gars, ah non, mais envoyez. L'indispensable, hein. Bah, attends, ben, ouais, lé pa grav. Non, mi plézant. En tout cas, ben, lé bien k'ou prézant Kréol FM é Télé Kréol d'ailleurs. Et on a pas mal de cordes à ton arc, hein, comme il dit, hein. Ben oui, en plus, c'est vrai que tout ça la démar très, très vite, hein. Lé parti d'un simple constat, ben, kom mi té antrin di talèr la, moin, Kan demoun i koné pa La Rényon ou ke i sou-estim La Rényon, moin, an tan ke Rényoné, mon lonbril lé koupé laba, ma grandi laba é tou. Ma la pa u le shoi, mi té oblizé vni isi pou fé mon karièr profésionèl, kom di kréol, in, pou fé mon lavnir isi. É donk, du kou, bon, bin, ma la vni isi pou fé mon vi, mé mon il i mank amoin, mon kiltir i mank amoin. É kan mi voi sa, bin, défoi, na dé trik mi lé pa dakor avèk. Donk, o débu, mi di, bon, bin, ékout, mi sa fé in ti shèn YouTube, épi mi sa éséy parl de La Rényon a ma fason. Épi finalman, les choses en entraînant une autre, mi fé in émision, anfin, mi fé zis in émision radio ousa i invit pou èt dansèz, pou fé in démonstrasion de séga maloya. Épi o final, mi komans kozé, ba, i plé la pèrsone an késtion, é zot i propoz amoin in émision, é tak, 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 les choses s'enchaînent. Épi, kom mi lé pa tro kouyon, ba, du kou, mi na dé, troi kontak, épi, ba, voilà, koi, mintnan, i fé ke, ba, mintnan, mi na ma kart de près, mi lé journalis, é mi fé dé shoz mintnan osi. Donk, voilà. Donk, lé zafèr la parti komsa, mé mi pans ke sé parske sété in pasion plis k'in métié, é ke ma la zamé vi sa kom in métié, ma la zamé vi sa kom in moiyin de mèt amoin anlèr, an fèt, in, parske apré, na demoun osi, zot i fé sa osi pou èt dan la notoriété, èt dan dé trik komsa. Moin, sé pa ditou mon délir. Moin, mi vé ke kan i parl de mon il, i valoriz ali a sa zis valèr é ke i arèt rabès La Rényon, koi. Donk, sété vréman sa mon sheval de batay, on va dir. Eh ben, lé bien, lé bien an tou ka, parske se soir, nou anons azot an dirèk ke, zistoman, Slimane Tradition sera aksionèr dan lémision Tropical Night Live Tour. Mé ou shèrsh toultan in kouyonis a dir, oué, pa posib, sa. Mé atann, oh, eh. Na pa in lémision, i di pa in kouyonis. Atann, eh, i travay dan la finans, s'il te plaît, atann, oh. Ouais, ben. An fèt, le gars, en fait, il a retenu que ça. Bah oui, elle a dit tout, elle a dit rienk in foi finans, 10 000 foi Rényon. Ça y est, le gars, le gars la konpri. La vi Pèr Noèl, la vi Noèl a lavans, la di, ay, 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 la gingn kado. La, le gars s'imagine déjà le prochain Noël sous la Tour Eiffel. Non, mé ou imazine ke si nou fé in tourné an Frans avèk Slimane Tradition, s'il te plaît, hein. Ah, cool. Ah, ouais. Ah oui. Ben, écoute, ce serait bien. Et d'ailleurs, avec le patron, hein, Thierry Araye, on a eu des projets de, voilà, on a abordé des projets, on a peut-être des choses à venir aussi. Mais le problème, comme mi té antrin di talèr la, zot i koné koman i lé, c'est des questions de sous, c'est des questions de solidarité aussi, parce qu'il faut dire les choses. Moin osi, mi lé la pou dénons dé shoz. Ke kréol lé dakor ou pa, zot i lé o kouran ke défoi, la poin tro de solidarité ant asosiasion, ant sesi, ant sela. Les subventions, lé pa fasil pou gagné, c'est toujours les mêmes têtes qui gagnent, et cetera, et cetera. Na tout in parkour du combattant ki fé ke le kréol, le ti kréol, li lé toujour an arièr. Au lieu ke nou tout i mèt la min ansanm pou avansé, nou lé toujour an arièr. Donk, c'est vrai que ce genre de projet, il est très, très, très intéressant et nou aimerait bien mettre ça en place. Mais malheureusement, tout seul dans notre coin, sans moyens financiers, lé pa fasil tous les jours, quoi. Donc, à bon entendeur, hein, mi pas le message, sat i antann, sat i vé partisipé, sat i vé kontribié pou mont ke La Rényon lé la é ke nou gingn fé in afèr nou tout ansanm, ben, ézit pa, koi. Fo nou tout mèt la min ansanm. Le jour kréol va konprann sa, mi pans ke nou va fé in bon 10 an omoin, vréman. Sé pa pou kritik le kréol ou quoi que ce soit, mé défoi, nou voi tro nout prop intéré tout de suite, sur l'instant, é nou voi pa sak i pé raport anou apré, ou voi. Donk, sé sa osi, si mi pé pasé kom ti mésaz. Ah oui. En plus, il faut, non, mais lé vré, en plus, moin, mi èm bien, moin. Le tantinet lé pa kouyon. Ah oui. Non, mais c'est sûr. Donc, c'est pour ça que, effectivement, Célimène, nou anbosh aèl tout de suite dans l'équipe. Ah, non, mais en tout cas, lé génial, en tout cas, hein, zot lémision lé génial, et puis même tout ce que zot i fé, même toute l'équipe, hein, toute l'équipe de Kréol FM, Télé Kréol au quotidien, enfin, je veux dire, le combat depuis le début, bah, zot la vu sak la pasé l'année dernière, hein, avec tout ce qui s'est passé sur Télé Kréol et tout, bah, c'est dans ces moments-là qu'on voit que, voilà, nana in truc, le concept, li lé la, li lé for, li lé bon, mais sans solidarité derrière, si i soutien pa, bah, lé domaz, koi. Donc, mais de toute façon, Célimène, ou pé pa refuzé èt dan lékip, dakor ? Parske ou lé déza, non, mé lé d'ofis, voilà. Ou lé d'ofis. Elle est déjà, voilà. Ou lé d'ofis. É kom diré, moin sé Charlie, ou pé pa refuzé in truc à Charlie. Non, mais là, il y a plus de Charlie et drôle de dame, là. Parce qu'en fait, on a déjà dépassé le nombre de nanas. Donc là, ou ouvre une équipe de volley. Le gars, là, bon, c'est là, ou lé entraîneur, voilà. C'est bon, le gars, ça fait la Coupe du Monde féminine bientôt. Nouvelle équipe. Et avec une équipe de choc, combattante, motivée, écrase tout dessus, voilà. Très forte, girl power. Oui, voilà. C'est ça. Non, mé nou na la fors mantal. Non, mé an plis, sak mi èm dan lékip, sé ke, ba, déza, Naël, li parl de voyaz, Yohan, ke lé jenn momon, Leslie, de la psikolozi, Maya, donk, ki fé du coaching, é bientôt, donk, Célimène ki va parl zistoman, donk, ali, sé in kafrine La Rényon, li, tu vois. Ali défann, ali dénons, li. Sé sa nou la bezoin. Sé sa nou la bezoin. Ben non, mé apré, par kont, lé pa fasil, hein, parske, mine de rien, sété in pasion, sété in trik la arivé konmsa, é ke ma la pran le trik, voilà, dan son anvol. Mé lé pa fasil parske du kou, ou konfront aou avèk dé vré profésionèl su le térin. É, ba, du kou, zot i rejèt aou, klèrman. Zot i rejèt aou, moin, la fine ariv amoin d'alé sur dé salon, reprézant Télé Kréol pou, voilà, pou fé dé ti sujé é tousa. Bin, bann vré journalis i rejèt aou, i pran aou de o, bann prop moun mèm, hein. Moin, mé la, mi di, moin, ma pa pèr. Mi di karéman, i gard aou de la tèt ziska o pié, janr, ah ouais, sé Télé Kréol, ah ouais, bon, Télé Kréol, sé in télé, voilà. Voilà, donk i pran pa o sérié, donk i fo vréman montré o fron toultan, fo débat toultan, fo inpoz aou toultan. Sé in konba, é demoun, défoi, zot i voi pa sa, zot i voi, ah ouais, Célimène toultan dan télé, la antrinn fé lé 400 kou, la antrinn fé la fèt avèk bann zartis, toultan a droit a gosh, mé dèrièr, néna in énorm boulo ke si ou yèm pa sa ou fé, tout an sashan ke, voilà, i pran bonpé de tan, d'investisman é tousa, bin, ou abandone vit, an fèt, hein. É donk, voilà, koi. Fo demoun i konpran sa osi, an fèt. Sé pa zis Célimène i fé le poupèt avèk son rouj a lèv, avèk son pèrsh a selfie, an fèt. Tu vois, néna dé trik dèrièr, néna plin, sé in vré konba. Sé in vré konba. Té kan mèm la di, té. Ay, ay, ay. Ouais, Célimène i fé son poupèt, franshman. Ouais. Je sais pas qui a osé dire ça, hein. Je sais pas qui a osé dire ça. Ah, bin, li, ah, bin, sat i antann, sat i regard va konèt li. Ouais, aou, sé, non, mé aou bat le rekor kan mèm, hein. Aou i yèm dénonsé. An plis, mi yèm kan, mé an fèt, shakinn néna in partikilarité, zistoman, de sé talan, hein. Donk, voilà. É kosa i fé, Maya parti, koi ? Alors, elle disparaît depuis tout à l'heure. Ouais, c'est ça. Maya la magicienne. Voilà, Maya la magicienne. Bon, en tout cas, par contre, on a une autre personne là, réapparue. C'est ça. Ce soir, donc, nou akèy Cédric Virapol, donc dans moins de 2 minutes en tout cas, sur Télé Kréol et Kréol FM. Et donc, Célimène, du coup, ou lété, enfin, ou lé toujour animatris, donk ou lavé di amoin hors antenne, justement, ou la anim in festival ? Oui, alor moin, mi fé bann sérémoni, enfin, on va dire maîtresse de cérémonie, parske isi, ma la fé in trik, mé la, sété vréman la kiltir kréol au sens large. Té rékonpans tout bann, enfin, i apèl sa, sé la cérémonie des trophées de l'art culinaire créole. Donk, ma lavé u l'opportunité à l'époque, hein, l'honneur de présenter ce quatrième festival, enfin, quatrième édition. Té rékonpans tout bann méyèr shèf kréol, donk de tout lé zil, hein, é té donn azot bann trofé, in pé konm la sérémoni dé César, mé pou bann shèf gastronomik, koi. É la ariv amoin, bin voilà, fé dé animasion mikro, podium, et cetera. É donk, voilà. Mé lé ésansièlman la-dsi, mé sur tout ce qui concerne, bien sûr, le côté créole, enfin, créolité au sens large, parske du kou, konm mi té antrinn di azot, isi, La Rényon lé tèlman pé reprézanté, ou pé le bann pé de manifestasion ke nana, lé toujour fé par in tèl ou in tèl é ke lé pa ditou reprézantatif, ba, du kou, mi retrouv amoin a fé dé trik avèk d'ot kominoté kréol. Donk, sé sak i éksplik osi ke la, ba, i fé bientôt prèsk in an, mi lé dan in émision de radio caribéenne, voilà. É dedan, dan mon kréno amoin, mi raport la toush in ti pé rényonèz, océan Indien, dé ke mi pé, an tou ka. Dakor. Donk, ah ben, voilà. Sa, sé sinpa. Apré, i fodra fé antiyé égalman, antiyèz, hein, sakamaj. Ben, ouais, ouais, non, mé, eh, non, mé... Té, mé non, an fèt, la, li vé fé lèv la guêpe plis labèy. Mi pans. Non, mé, eh, i fo dir lé shoz tèl k'il lé. Moin, mi na rien kont banna, y a pas de souci. Mé mi vé dir konmsa, i fo pa tout mélanzé é i fo pa machin. Nou, nou vol pa zot kolonbo, zot i vol pa nout rougay sosis. Voilà. Sé klèrman di, sé, voilà. É voilà. É kan i di La Rényon, ben, i fo demoun i koné ousa i lé La Rényon. La Rényon lé pa ou, lé, voilà, La Rényon, li lé ousa li lé. La poin, i mélanz pa lé, voilà, l'océan Indien é lé Antiy, sé konplètman diféran. É mi pans ke sé sa osi ki fé zot fors, parske banna, kan ou regard, eh ben, ba, demoun va di, té, mé lé kont bann Antiyé, pa ditou, sé pa ditou le ka. Mé banna, zot i défann zot koté kiltirèl, zot koté mizikal, zot koté tousa, zot i défann zot il. É nou, malérezman, nana bonpé de militan, mé an mèm tan, nou lé tèlman toléran ke défoi, nou aksèp in pé tro de shoz, tro de shoz, voilà. Moin, kan mi voi, nana bann festival konpa, bann festival zouk, é ke bann prop zartis rényoné nana du mal a fèr in festival maloya ou in festival séga, moin, mi trouv ke nana in problèm. É sa, malérèzman, sé pa an Frans, mé sé La Rényon ki spas konmsa. Sé parske nou lé dan in sistèm. Nou lé dan in sistèm ki fonksionn konmsa. Sé larzan ki kont, sé le komèrsializasion ki kont. Sé sa. É nout kiltir, nout tradision, bin, é konmsi ke dèk ou parl de kiltir é de tradision, sé konmsi ke ou té rabès le nivo, alor ke non. Nou néna bonpé de richès, ou voi. Donk, voilà. É ou na totalman rézon, parske nou mèm, nou kroi pa défoi an nout mizik, fo dir lé shoz konm i lé. Sé sa. Parske si, par égzanp, le zouk, nou repran légzanp, parske on va dir ke lé dé kominoté bien kan mèm reprézanté. Ayèr, sé lé Antiyé é lé Rényoné, konm i parl vréman dom-tom é tousa, in, départman fransé. É du kou, le zouk la su inpoz ali mondialman, parske zot i kroi, zot i di lé bon, zot i di zot zafèr lé bon. É zot i fé kroir demoun lé bon. Mé lé bon vréman, in, parske le zouk, tout le moun... Oui, i fo dir lé shoz dan zot rejis. Fo dir lé shoz konm i lé. Bin oui, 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 dan zot rejis, zot lé bon. Mé sé parske zot lé in ti pé ipnotizé osi, zot. Zot i ariv a dir o jan ke lé bon, é an plis la mizik lé bone osi. Donk zot i kroi an zot, zot i ariv a fèr kroir an zot mizik. É nou, nout problèm, sé nou di, ah, ti séga la, ah, sa in ti nafèr pou dedan, sé sa, le kréol, li oz pa. Voilà. Voilà, li oz pa, li oz pa. Mé nou lé kapab, nou lé kapab, mé nou tout ansanm. É sirtou, alor, i fo dir osi, sé kan in kréol i avans, lot kréol, fo pa li lé jalou, fo pa li éséy mèt lé baton dan lé rou. O kontrèr, si in kréol i avans, sé tout kréol ki avans. É sa, zot i konpran pa parske défoi, bin, malérèzman, sé imin, zot i pans a zot prop trik avan, é zot i voi pa la finalité kolèktiv ke nana dèrièr, tu vois. É bon, apré, atansion, moin, mi lé pa artis. Moin, mi koz konmsa, mi lé pa artis. Moin, mi lé in moun konm tout le moun, mi ékout la mizik konm tout le moun, machin. Moin, mi na mon regar amoin, mé sé pa in zénéralité. Sé mon fason de pansé, et cetera. Demoun sra sirman pa dakor avèk moin. Bon, bin, sé normal, in. Mé mi vé dir konmsa, moin, konm mi kotoi lé zartis, mi voi demoun i sort laba, i fé le déplasman, koman lé, tout le parkour du konbatan ke nana dèrièr, ou di, lé tèlman domaz. Lé tèlman domaz ke nana, mi sé pa, dé milié ke lé doné pou fé sort bann zartis isi, alé laba La Rényon. Alor ke si té fé in plato artistik laba La Rényon avèk lé méyèr zartis de lil, ke lé pa rekoni, koi, an fèt, an vré, in. Donk, voilà. Mé ou na rézon, Célimène. Moin, mon regar d'artis, mi voi mintnan, dopi kèlk zané, moin lé in ti pé dedan, dopi 2013 présizéman, mi voi ke nou kroi pa an nout mizik. Sé sa nout problèm. Vréman, in, vréman, é va bloké. É apré, na ot shoz osi ke ou la soulevé, ke voilà, mi répétra pa a nouvo, in, mé ou na totalman rézon. Moin, mi lé fransman fan de Célimène, in, parske èl di tout sak mi pans tou o. Oui, ouais, ben, mé sé pou sa. Apré, sé pétèt sa osi le problèm, sé ke dan la sosiété, de fason zénéral, nana bonpé de moun i voi dé shoz ki va pa, mé par kont, kan fo monté o kréno, kan fo dir lé shoz, zot i oz pa. San rantr dan la politik ou koi ke se soi, la u le mouvman dé Gilets jaunes, la u plin de trik, demoun lé dakor su plin de shoz, kan i ariv pou èt dakor, pou dir, ah, sa va pa, sa va pa, tout demoun lé dakor. Kan i ariv pou pas a laksion, bin la, lé bézé, voilà, i oz pa, lé timid, dé sesi, dé sela. Alor ke an fèt, sé linion ki fé la fors, sé nout voi, sé nout biltin, sé nout fason pansé, sé nou, an fèt, sé nou ki travay, sé nou ki fé lavnir pou nout zanfan, an fèt. Donk, zot lé éli, zot lé sesi, sela, trè bien pou zot, mé sé nou ki désid finalman. Mé konm nou oz pa, bin voilà, i avans pa. Voilà. Bon, on va la calmer, Célimène, parce qu'à un moment donné, Mais non. elle a, allez, le tantin lé lansé, la. Ah oui, li lé lansé, la. En plus, voilà, en plus, Maya la reni. Maya, kosa i fé, ou fé mazisièn avèk nou, kosa ? Oui, ma la parti konm in ninja. Wow. Parti mèt in ti pé rouz a lèv, in ti pé rouz a lèv. Mèm pa, lordi la kalé, li étinn. Bon, atansion, fo fé atansion, voilà. Aïe, aïe, aïe. Zot i gom mon mikro. Alors, ce soir, Trop tard. Alors, donc, bah, é, ou koné i lav. Non, mé ou koné i lav, i mèt dan la mashine, sa. Atansion, hein. La pèn ma fé in bizou. Mouah. Té, mé lé pa posib. Sé bon, lé pa posib. Bon, an tou ka, Célimène, ben, mi prézant azot, zistoman. Nou va parl in ti pé koté mizik ce soir. Ben, mi prézant azot Cédric, Cédric Vérapol. Salut, Cédric. Enchanté, Cédric. Bonsoir à toutes. Bonsoir. Bonsoir. Koman i lé ? Enchanté aussi. Bon, ou koné lékip ou pa ? Anaël, vite fait, oui. Anaël, vite fait, oui. Ah. Bah oui. Ah. Ouais. Bon. Merci. Même si c'est vite fait, mi kontant kan mèm. Non, mais vite fait, dans le sens, c'est, voilà. Non, an fin de kont, Anaël, mi koné aèl dan le sans ousa ma vi aèl shant Radio Crochet, Radio Baba, non ? Ah. É bin, apré, ma vi aèl devenir profésionèl. Ouais. Apré, lézot, mi koné pa. Mèrsi. Oui, oui. Voilà. Effectivement. Un petit peu. In ti gin. Di pa tout. In ti gin, gin. Il y a aussi Maya, Maya qui est là avec nous ce soir. Donc, Cédric présente aou Maya. Maya l'abeille. Ou la belle. Voilà, c'est ça. Je sais pas. Ou la belle, oui. Ou la belle. Les deux, ils passent. Voilà. Et puis, ben, Célimène Tradition qui est avec nous depuis, ben, 20 heures, hein, donc à l'île de la Réunion. Hein. Donc, Célimène, Cédric, Cédric, Célimène, voilà, donc, Enchanté. Bon. Enchanté aussi. En tout cas, nou lé a kat asot dan l'est, hein, de l'île, hein. Donc, notamment Anaël, Cédric, moi et Célimène. Et Maya, c'est l'intrus. Vive Voilà, bah, sé pou sa ke mi arèt pa de bugger, en fin de compte. C'est à cause de ça, zot tout i fé la mas, en plus, alors du coup, bah, forcément, bah, mon réseau i kap. Ah bah oui. Ah, mé ouais, i doi èt sa, au fait. I doi èt sa vréman, Maya, parske tout lé orienté vers l'est. C'est ça. Ah ben, tu sais, hein, le soleil se lève à l'est, hein, même si nou néna la pluie quand même, hein, mais bon, pa grav. Mais moi, normalement, là, justement, mi té au milieu, moi, mi té au milieu de tout le monde à la base, quand... Mais normalement, koté nou, na bonpé tang osi, sé pou sa. Ah oui. C'est ça, effectivement. Ah oui. Ouais, c'est ça. Eh, mais tu dis ça aussi, là, Anaël. Ou di solèy i lèv à l'est, là. Mais zot i voi souvent le soleil, zot, avec la pluie i tonm tout le temps ? Non, mais c'est ce que m'a dit. Non, mais attends, non, mais par contre, là, zot i noy, là, hein ? Zot i noy, hein ? Sé ni avan moin, là, hein, parske moin, là, mi vré, mi abit Sint-Ann, pa grav. La pli i tonm tout le temps, mais là, la pli i tonm pa. Aujourd'hui, la pa tonbé. Oui, bah, va dir amoin sa demin. Bon. Tout le week-end la tonbé, par kont, hein. Tout le week-end la tonbé la pli. Mais par contre, le lundi au soleil, c'est une chose qu'on voit parfois. Ben oui, hein, na pa tout le temps la pli, hein. Bon, en tout cas, nou lé sur Télé Kréol et Kréol FM jusqu'à 22 heures. Oui, parske sinon, sa, si mi sa lès azot la, lé batu la, kan mèm. Ah oui, non, c'est clair. Alors, Cédric, bon, on l'a vu quand même, l'équipe complètement barjo ce soir. Ah oui, la, fo abitié aou la, parske du coup, amoin, talèr, sa fé gingn la parol, hein, ça c'est sûr. Alors, Cédric, ou lé originèr du koté de l'Est, hein, Saint-Benoît, hein, c'est ça ? Ouais, ouais, sa mèm la. Sa mèm. Ki abit koté lisé, ben. Ah. Lé bra fizi isi, ouais. Bah oui. Apré, désann. Apré la désann, bah oui. Mé mi pans ke sirman la, tu croises Célimène dans les parages, na 10 ans de ça, peut-être. Ouais. Non, mais pas du tout. Sûrement. Sûrement. De toute façon, ouais, Saint-Benoît, tout le monde la fine kroiz amoin, quoi. Ouais, lé pti an mèm tan. Le monde est petit quand même, hein. C'est clair. Alors, du coup, Cédric, i fé, bah, koman la démar la mizik d'ailleurs ? Té, amoin, ma komansé konm in maskot, sétadir mon papa sa zoué, ouais, sa répété, mi sa suiv ali partou. Ben, a partir de la, dan mon group la mizik, an fin de kont. Dakor, é ou té zoué koi ? Té zoué maloya ? Ben, a la baz, té zoué in pé maloya avèk papa, kan li lavé son ti group. Apré, li lavé son group maloya, é apré, li lavé son ti group mizik variété. Ben, du kou, ma komans avèk bann instriman lokal, konm roulèr, pikèr, satir, kayanm. Ouais. Apré, ben, lézot instriman, le son té atir amoin. Du kou, ma komans aprann in pé. Dakor. Mais d'ailleurs, justement, nous sommes un petit coup sur les réseaux sociaux, donc sur la page Facebook. On salue quand même Lulu, qui dit coucou cousin, Nicolas qui dit mèt ansanm Kréol FM, donc super Cédric, Frédéric qui dit big up Cédric, et Anne-Marie qui dit mi èm bien la fason Célimène i koz. Voilà. En tout cas, si zot i vé pas in ti mésaz pou Cédric, zot i pé apélé en direct à la radio, hein, même à la télé, donc 06 93 488 996, 06 93 488 996 également. Donc, si zot i vé pas in ti big up pour l'équipe ou même pour Célimène, c'est l'occasion de faire passer en tout cas. Voilà. Et tout à l'heure, parce que ma la reçu un message, la di arèt kozé, mèt la mizik. Alors, Cédric, ou lé en live ce soir. Nou va ékout in ti kou out live ce soir. Donc, ou sa zoué pou nou ce soir ? Ah, la amenn son gitar, li. Ben, amenn son gitar. Sa, sé in ti morso ma konpozé kan ma lavé 15 ou 16 an. Ah ouais. Sa fé lontan, koi. Ouais, ben. 15 ou 16 an. Ramasé, lé o sho. Ah, lé o sho alor, dakor. Ben, lé bon, nou ékout sa épi, ben, nou va revenir dans un instant. Lé bon. Konbien de foi nou samay, mi rès out fis out batay. Non, kroi pa ke mi fé sa pou fé mal aou. Non, kroi pa k'in zour mi va arèt èm aou. Mèm si défoi nou samay, mi rès out fis out batay. Nout dispit défoi na okin sans. I sifi d'in afèr sinp pou ke tout i komans. Nou fash, shakinn i rès son koté. La mèm fine arivé ke nou té vé pi kozé. Mon karaktèr lé parèy sak zot. Nou vé zamé ke lot na le dernié mo. Pourtan, si shakinn té aksèp son lérèr, tout sa i pouré èt évité. I fo ke zot i koné ke, mèm si défoi nou samay, mi rès out fis out batay. Non, kroi pa ke mi fé sa pou fé mal aou. Non, kroi pa k'in zour mi va arèt èm aou. Mèm si défoi nou samay, mi rès out fis out batay. Sé ou ke la montr amoin le bon shemin, kan moin la flanshé ou la gingn ramenn amoin. Béni le travay zot la fé, mi vé èt a la otèr sak mon paran la èspéré. Eskiz amoin si défoi mi té plane, zordi tout sa lé fini, wi, zordi mi yèm la vi. Mon pli gran dézir sé retrouv le sourir ke zot lavé kan moin té ankor pti. Moin lé fièr sak zot la fé pou moin, momon. É moin lé fièr sak zot la fé pou moin, papa. Zot la donn amoin bon lédikasion. É pou lé foi ke moin la pa ékouté, mi domann azot pardon. Oh, mèm si défoi nou samay, mi rès out fis out batay. Non, kroi pa ke mi fé sa pou fé mal aou. Non, kroi pa k'in zour mi va arèt èm aou. Mèm si défoi nou samay, mi rès out fis out batay. Ékout awa. Ah, le ti morso. Bravo. Bravo, bravo. Ouais. Cool. Et donc ça, il dort depuis, ou la jamais essayé de faire un truc avec ce morceau ? Non, avèk se morso-la, non. Ma fé dot, on va dir, ma lans dé troi ti morso sur YouTube, mé on va dir san plis de konviksion. Sétadir, mi té vé zis pas in mésaz, mé san forséman lans amoin dan le mond profésionèl. Dakor. É nou sava sur le Facebook Live, donk néna Déborah ki di largé, na Thibaut ke la fé in ti kèr égalman. Jennifer é Loïc ki di largé. Donk voilà, an tou ka, si zot i vé soutenir la Cédric Virapol ce soir, en direct à la télé et sur Kréol FM, zot i pé justement appeler au 06 93 488 996, 06 93 488 996. Il y a Anne-Marie qui nous dit, super message fort pour out parents. Waouh, très parlant et touchant. Voilà. Ouais, magnifique. Merci. Fait plaisir. Alors, du coup, Célimène, ou la antandu le petit morceau de Cédric ce soir ? Oui, ma la antandu, mé mi té antrin recharz mon téléfone. Sé koi sa, la koupé a in moman doné ? Bah, ma tir mon kask, du coup, pou charz mon téléfone. D'accord. Mé ma la antandu. Ouais, ou la antandu, d'accord. Dan mon ordinatèr osi. Ouais. Et du coup, kosa ou pans de la chanson ? C'est un message très fort. Ouais, non, franchement, et puis moi, mi èm bien le flow. Franchement, lé bien kadansé. Ouais. Merci, fait plaisir. Bah, de rien, c'est la vérité. Ah oui, parce qu'à Lily dénonce, attention, hein, parce que Célimène i dénonce, hein. Ah, vaut mieux, vaut mieux. Voilà. Maya, du coup, ou la pu ékouté ou pa ? Parce que mi voi a in moman doné, ou la dékonèkté. Oui, oui. Ah bah si, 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 j'avais le son, hein, j'ai entendu. Ah oui. C'est pour ça que j'ai trouvé bien la chanson, moi, c'est un beau message. Sa ma demann ali koman si, pourquoi est-ce qu'il a laissé ça dans un fond de tiroir au lieu d'essayer de exploiter justement ce sentiment-là, puisque c'était parti pour un bon sentiment, mi pans. Ça aurait été pas mal, voilà, de partager ça, de pas garder ça aux oubliettes. Là, c'est rien que pour moi. Nou fé in ti tour kan mèm sur les messages, donc Facebook, il y a Marivonne qui dit : « Bonsoir Cédric, lé super out ti son. » Déborah qui dit : « Au top kouzin. Mèrsi. Karim ki di, fé plézir, wa fréro anlèr. Alan ki di, on est ensemble, mon frérot. Lorok ki di, alé, Jo, magnifik, i fé rapèl amoin in afèr sa. Voilà. En tout cas, zot lé nombreux et nombreuses justement à suivre Cédric Virapol ce soir en direct à la radio et télé, hein, donc, et sur le Facebook Live, notamment. Plaisir. Voilà. Et il y a Manouche qui dit, big up le frère. Hashtag Fanelli. Big up la sèr. Voilà. Bon, an tou ka, oui, mi èm bien le ti morso, sé le promié tit ke la fé, 15 ans, 16 ans, ou pa ? Sété le promié morso ? Ouais, sa, sété le promié. Le promié morso. É poukosa ou la lès ? Ouais, la komans a partir la. Mé apré, du kou, èske ou la retravay ali résaman ou pa, pandan se périod de konfinman ? Résaman, non, mé apré, on va dir, na 2 zan, sa ma komans bien travay. Dakor, na 2 zan de sa. Sé in projé, ouais. Sé in projé ? Ouais. Dakor. É du kou, nou revien sur le group oparavan, hein. Donk, ou lavé di, in group ke ou la zoué dedan, sé sa ? Bin, bin. É koman té apèl le group ? Le group maloya té apèl Marmay lé Roshé. Ah. Bin, Ti Fri té fé parti d'ayèr, Ti Fri Maloya. Sé li mèm, on diré, i koné. Oui, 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 bin, mi koné, mé du kou, dèrnièrman, bin, li la son trik osi de maloya mintnan. Li fé son ti trik dan son koté mintnan. Ti Fri, bin, bin. Apré, i fé in bon bout tan, le group, on va dir, i égzis pi. Mé apré, i fé plézir touzour de voir lézot avansé. É ou la pa souété kontinié dan la mouvans maloya, ou la voulu divèrsifié in ti pé plis ? Bin apré, moin, maloya, on va dir, moin, mi èm marmay, mi èm lanbians, mé shant lanbians, mi gingn, mé pa tro mon afèr, ouais. Préfèr pas mésaz, ouais. Ou lé plito in artis ki, voilà, ki shant, konm ou di, lé mésaz, ke lé dan le... Ouais, plito dan la konsians, ouais. Bin, li lé, voilà, li lé dan l'expression doucement le matin, pas trop vite l'après-midi. Donk, li lé vréman dan le... Ah, non, oui, sé sa lé cool. Voilà, non, mé sé sa ki, i fo osi dé zartis konmsa. Donk, lé top, lé top. Non, franchement, lé bien, lé bien. Sé sa. Ouais, le ti, ma adoré, moin. Moin, mi èm bien le ti morso. Néna osi Romain ki di, très bon son, frère, continue comme ça. Émilie ki di, très joli, Cédric. Mélie ki di, top comme d'hab. Anthony ki di, mon frérot, lé bèl comme toujours. Voilà. Mèrsi azot. Kan mèm, é big up tout sak i suiv, hein. Ah ben voilà, hein. Mais en tout cas, beaucoup de monde sur le Facebook Live, je viens de voir, hein. Oui, c'est ça. C'est ça. Quand même, hein. Plaisir. Donc, comme quoi, tu vois qu'il faut partager ta musique, faut pas garder ça pour vous, on partage. Ah bah, konm moin, moin té du stil, i ariv in plas, mé na touzour mon gitar avèk moin, la, i di, oh, té bien la, avèk in ti freestyle. Mé apré, té ankor, i komans. Mé konm di, sé an plis, hein. C'est ça. Néna Lorenza ki di, alor, mi koup in instan. Néna Lorenza ki di, big up, mon frérot, on est là. Gaël ki di, big up, frérot, nou suiv aou, force et courage aou. Grégo ki di, big up Cédric également. Néna pa mal de pèrsone, koi. Mèrsi, té bien. Bah oui. Ben ouais. Non, lé bien. Non, moin, sa lé bon, lé bon. Néna Guillaume. Et en fait, c'est Cédric, mi voulé zis, hein, é apré, mi lès aou la parol, Dani, mi koz pa tro, mi rasir aou. Oui. Kan ou di konmsa, voilà, ou fé dé freestyle é tout sa, du coup, fé pans amoin vréman à des artistes de rue. Pas dans le sens péjoratif, hein, du terme, mais vraiment, voilà, ou lé la, ou lé la, ou poz aou dan koin la ri, ou larg out ti mizik, ou néna in ti sèn, té a la lib, ou larg out ti mizik, ou lé vréman dan le sistèm proksimité é vréman artis de ri. Vréman, sé vréman le mo, an fèt, mi kalifié aou. Si, mé sé égzak. Non, pa dan le buzz, pa la pou mèt, ah, voilà, gard konbien de vu, la fine fé milion, et cetera. Mèm pa sa, ouais. Voilà. Non, mé an fèt, koman la touzour été koman, sétadir, bin, par égzanp, kan té sort lisé, plipar di tan, bin, lavé in ti mouvman koté la kaz, pran gitar, shant in pé. Bin, par égzanp, kan té sort zoué football, bin, té zoué in pé la mizik osi. Partou sa té pas, lavé in gitar dan la min, sété an vré. Sé cool, sa. Erèzman, li lé fasilman transportab, anfin, kan mèm, in ti pé, li lé kan mèm transportab, parske... Par rapor o rès, oui. Oui, sé klèr. Alors, non, mais en plus, on a raison, hein. On a raison parce qu'on a beaucoup de grands artistes ke la komans konmsa. É sé kan lé fé avèk l'instin, ke lé fé natirèlman, san priz de tèt, ke la puisans de la konpozision, mèm de la mizik, ke lé pli for parske lé pli touchan é anfin, i kontamine in ti pé plis le piblik, koi. Donk, rès konmsa é ou va alé trè loin. I paré moin komèrsial, moin dan le, i fo rant dan le moul, i fo ke 80 % de la popilasion i èm pou ke i fé in tube, o fèt. An fin de kont, sé in pé pou sa osi ke ma vé pa lans amoin, parske, bin, fo dir koman i lé, la plipar di tan, si in son lé pa komèrsial, la pèrsone pou apiyé ansanm. Voilà, sé sa. Du kou, sé pou sa mi té rès in pé dan le fenoir, on va dir. Mé du kou, a lépok, ou lavé in rèv kan mèm, sé de zoué la mizik é de shanté égalman. Sé sa ? Ah oui, mon, anfin, par égzanp, moin, kan momon èk papa té anvoy amoin aprann lékol, sa, moin té pa pou sa, moin. Té sa va, sa, moin. Ouais. Sa va, mé mèm dan la klas, mi té ké pa konsant amoin, falé touzour mi té ékri in nafèr si in papié. É du kou, voilà. Mèm pou zoué. Sa dan la po. Ah oui. Pou zoué, mi té oir papa shanté. Konm di, mi té négosié pou alé oir ali. Sa fé lékol la, mèm té éséy koz avèk momon, té pa amenn in bon not, sé pa grav. Sé bien, non. Mi imazine mon fis in zour, momon, mi pé fé sa. Mi anvoy in bon not, é bon. Oui, zis in bon not. Ah, zot i èm ta zot momon, hein. Sa, sé sir. Sa, sé sir. É ou zoué ke la gitar ou sinon ou zoué d'ot instriman ? Mi zoué, on va dir, in ti pé de tout, san èt prétansié, piano, batri, la bas résaman, in ti pé d'armonika osi. An fèt, aou, sé in sèl gars pou tout lé zinstriman de mizik. Ouais, mé le gars, li tousèl fé in konsèr. Ah oui. Le gars, li tousèl fé in konsèr. Le gars, sé in lorkès imin. Sé sa. Ah, é la, sé, voilà. Du kou, nou sava... Annick, li la pa fé interview, na tro mésaz. Na tro, na tro, na tro. Bin oui, li la pa fé lé dé an mèm tan. Oui, bin sé pou sa. Ouais, sé pa in fanm, sa. Sé pou sa. Ouais, mé sé sa, di sa mèm, momon. Non, je ne suis pas une femme, s'il te plaît. Alor, donk, sa va in ti kou sur lé mésaz. Donk, bonsoir, sé bien, garson, i fé plézir parske La Rényon, i mank mésaz pou fé pasé nout mizik, ke lé imaz, lé radio, i èd pa pou fé konèt. Totalement raison. Totalement raison. Romain ki di, zoué in ot son. Marie-Pierre ki di, bravo Cédric, continue comme ça. Alex ki di, na ankor in ta an rézèrv, nou vé antann. Grégo ki di, bin, zoué in ot son. Eh bin, na tro mésaz. Na Técher ki di, Técher Henri-Claude ki di, continue comme ça, larg pa. An tou ka, bin, Cédric, bin, banna i rodemann ankor, donk, la, ti koné, hein, kan i demann, non. La di, mèt ankor la pasé. Mèt ankor la pasé. Alors, le prochain titre, ah, ben oui, hein. Le prochain titre, c'est toujours dans, à l'époque de 15-16 ans ou ? Non, la, té lépok lisé, dan 17 an par la, mi pans. Ouais, dan 17 an, mèm, oui. 17 ans ? Ouais. Mé ékout le ti morso. Konm di, ouais, mi fé ékout azot. Mi koné k'ou lé la, k'ou èd amoin tenir debout fas a bann kou ba. Mi koné k'ou lé la, k'ou èd amoin tenir debout fas a bann konba. Mi koné k'ou lé la, kan moin lé pa bien, ou sèr amoin dan out bra. Mi koné k'ou lé la. Hey, konbien foi moin la tonbé, moin la pa trouv pèrsone pou relèv amoin. É la zordi mi koné ke san ou mi lé rien. A in moman, moin la pèrd léspoir. Ou la trap mon min, ou la di, mon garson, non, rès pa dan fénoir. Mi koné k'ou lé la, ou èd amoin tenir debout fas a bann kou ba. Mi koné k'ou lé la, k'ou défann amoin shak foi moin lé an konba. Mi koné k'ou lé la, kan moin lé pa bien, ou sèr amoin dan out bra. Mi koné k'ou lé la. Blésir moin lavé, sé ou la géri. Zordi sé out sin non ke mi glorifi. Sak ou la fé pou moin, non kroi pa mi oubli. Non kroi pa mi oubli. Ékraz tout sak lé mové. Dan lo shemin k'ou la fé pou moin, mi vé pa flanshé. Ou lé tèlman inportan. Out lamour pou moin lé si gran, si gran. Mi koné k'ou lé la. Mi koné k'ou lé la, k'ou défann amoin a shak foi moin lé an konba. Mi koné k'ou lé la, kan moin lé pa bien, ou sèr amoin dan out bra. Mi koné k'ou lé la. Dan mon kèr, Bondié, vien pran out trone. Fé out lantré triyonfal é pran out kouronn. Di kosa mi doi fé, mi va obéi. Ou lé mon roi, rienk aou mi vé sèrvi. Dan mon kèr, Bondié, vien pran out trone. Fé out lantré triyonfal é pran out kouronn. Di kosa mi doi fé, mi va obéi. Ou lé mon roi, rienk aou mi vé sèrvi. Rienk aou mi vé sèrvi. Bravo ! Merci. Cool aussi, ça, cette, ou na in sonorité dan out mizik i fé pans amoin in artis, mé mi trouv pa son non. Fodra mi trouv, hein. Ouais, avan fodra trouv. 22 heures. Nou sava in ti kou sur le standard de la radio et de la télé. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir, madame. Bonsoir, c'est monsieur. Ah, c'est monsieur, excusez-moi. Excusez-moi, non, parce que du coup... Il a voulu faire une blague, monsieur. Oui, monsieur, excusez-moi. Non, moi, c'est Kevin Payet. Oui, Kevin, koman i lé ? Ou lé bien ? Kevin chanteur, voilà. Alors, du coup, Kevin, èske ou gingn koz in ti pé pli for, s'il te plaît ? Parce que mi na du mal à antann aou, c'est pour ça que... Là, c'est bon ? Koz in ti kou ? Là, c'est bon ? Là, ouais, mais... Allô, oui. Ouais, là, oui, là, k'ou koz konmsa, là, oui. Ah, moi, c'est Kevin. Surtout pas de haut-parleur. Pa dan le haut-parleur, la, fo koz avèk out téléfone. Kevin Payet, chanteur Saint-Joseph, hein. Voilà, mais fan d'une chanteuse ce soir avec toi. Allô ? Oui, bah, en fait, ou koz tèlman fèb ke mi na du mal à antann aou. Là, c'est bon ? Là, oui. Oui, c'est en fait une fan d'une chanteuse. Ah, ou lé fan d'une chanteuse ? Oui, avec Zep ce soir. Alors, kisa ou lé fan ? Elle est juste avec toi ce soir-là. Elle est juste, bah, ou koné, na troi fanm, hein. Na rienk èl, hein. Bah, elle-même, là, vient de parler, là. Kisa, Maya ? Oui, elle chante bien. Voilà. Hein ? Ah, c'est moi ? C'est pas Anaëlle ? Oui. Oui, voilà, elle-même. C'est toi, non ? Je suis pas chanteuse professionnelle, mais Anaëlle est chanteuse professionnelle. Peut-être tu l'as trompée, non ? Peut-être k'ou tronp ma voix avec Anaëlle. Oui, il chante bien, oui. Non, aussi, il chante, non ? Mon petit garçon, là. Il chante la chanson, là. Ah oui, c'est moi qui chante ça. C'est Anaëlle. Salut, Kevin. Oui. Je vois c'est qui, Kevin. Il est venu me voir une fois à la fin d'un concert. Oui, à la fête fraise, je t'ai vu. C'est ça, voilà, c'est ça. Voilà. Ben, bientôt, ben, ma sorti mon nouveau clip, hein, Mi cherche l'amour, sur YouTube. Et bientôt, ma nouveauté, là, avec Sanji. Ah ben, nou va éséy suiv sa. É mi bien son émission, voilà. On dirait que c'est bien. Et mes fans de haut, voilà. Continuez la musique dans le confinement. C'est gentil, merci. Pas facile pour les artistes, hein. C'est, voilà. Oui, c'est ça. Mé aou osi, larg pa, si ou yèm la mizik, fo pa largé, é i fé plézir d'avoir ce genre de petits messages. C'est gentil. É toultan mi ékout klip sur YouTube, tous les jours. Ah bon. C'est super alors. Voilà. Donc si le nombre de vues i mont, sé gras aou alors. Ah oui, bah, avec moi, hein, comme artiste, na plein d'artistes, na FJ, na Ia, na tous les artistes que je connais très bien. Ah ben, c'est super. Ben, i fé plézir de voir les gens comme ou, lé la pou mèt anou anlèr, parske, ben, si zot lé pa la, nou, ben, nou lé pa la non plus, en fait, en réalité. Et effectivement, désolée pour le petit passage derrière, mais voilà, il fait plaisir. Merci beaucoup. En espérant revoir aou, ben, très bientôt. Quand tout ça sera fini, fé in bèl ti konsèr, nou va retrouv anou. Èske ou pé shant pou moin in shanson ? Ben, nou va an dirèk. É èske ou pé shant in shanson pou moin, s'il vous plaît ? J'adore parce que nou lé le jukebox de ce soir. Ah non, mais c'est du direct. Oui, on aime bien les directs. Avec une guitare, déjà. Pourquoi pas avec une petite guitare ? Avèk gitar, li vé gitar. Oui, ben, in ti morso pou moin, shant in ti morso pou moin, kan mèm. Ben, Cédric va shant pou li, li na la gitar. Moin, ma poin gitar. Voilà, donc ce soir, Cédric Virapal est notre invité ce soir, en tout cas sur Kréol FM et Télé Kréol. Donc voilà. Alors, du coup, bah, kosa ou pans de Cédric d'ailleurs ? Ou la pu ékout in ti morso la an dirèk ? Oui, sé in ti morso inkroiyab, li na in voi magnifik. Ouais. Bah, lé bon pou pas The Voice, voilà. Ah, ou lé bon pou pas The Voice. En tout cas, Cédric. Cédric, ou la vu, la ? Cédric, ralout gitar The Voice, la ? C'est sûr. Mais sinon, fé in trio. C'est-à-dire, Cédric, i lans le flow, Anaël, i komans, é Kevin, i fini. Voilà. Konmsa, tout le monde i participe. Oui, mé la, lé an dékalé, lé pa bon, lé an dékalé. Excusez-moi, rajout amoin en direct, s'il vous plaît, en direct sur Facebook. Alors là, il reste quand même, bah là, on aurait pu dire moi ça depuis avant, mais bon, quand même. Là, mi poura pa, parske nou termine dan 20 minutes, donc voilà. Mais peut-être à la prochaine fois. Lé bon ? Demain est pas possible, demain en direct ? Si ou vé, ce dimanche. D'ailleurs, ce dimanche, nou anons kan mèm ke David Luisin sera avec nous ce dimanche, d'accord ? Donc en guitare acoustique également. Un grand camarade, ça. Ah, bon, ou la vu. Bon. Ah, ben, ou rapèl anou dimansh. Rapèl anou dimansh. Rapèl anou dimansh. Nou va koz avèk li. Nou va koz avèk li. Nou sera la, mi sera la, li sera la, nou tout sera la. Voilà. É la, sé mon dernié morso, mé pou bien fini avèk Sanji é Karen, voilà. D'accord. Bon. Ah bon. Ben, lé top, nou atann sa avèk inpasians, alor. De toute façon, ou retexte, ou rappelle sur le 06 92 170 862, voilà. En tout cas, oui. Kevin, les amis, regardez en direct. Et excusez-moi, chante une chanson en direct. Une chanson de ? Pour faire plaisir. Voilà. Ok. Bon, nou va éséy gard sa, lé bon ? Lé bon, mèrsi. Nou va éséyé, pa sir. Bonne soirée. Allez, bonne soirée, ciao, bye bye. Allez, bonne soirée. Allez, bonne soirée, Kevin. Merci. Allez, nou sava. Alors, donc apparemment, on avait un double appel sur le standard de l'émission. Bon, le temps qu'il rappelle. Donc, si sa i vé rappeler, 06 93 488 996, 06 93 488 996. Alors, Cédric, du coup, nou sava in ti kou sur le Facebook Live également, donc enfin, pour les messages également. Donc, pour Cédric, c'est maman, fière de ou, gros surprise pour nous, ce show. Atann, sa va in ti kou sur le standard. Allô ? Allô ? Allô, allô ? Allô ? Allô, oui, bonsoir. Oui, bonsoir. À qui ai-je l'honneur ce soir ? Oui, c'est Télé Kréol ? Oui, à nous-mêmes, en direct. Oui, c'est en direct. Oui ? Oui, c'est pour un dédicace. Oui, alors, passe out dédicace. Oui, c'est pour un dédicace pour, comment, Anaël. Oui. La chanteuse Anaël, pour son nouveau clip, Ma petite fille aime bien sa chanson. Oui. Ah ben, oui, c'est chouette. Et moi, je viens de Saint-Louis. Allez, on t'envoie. Oui, de Saint-Louis. Na plin d'moun Saint-Louis i suiv amoin, i fé plézir sa. Le Sud lé an fors. Oui, avec, comment, mon chéri Stéphane Aubin. Il aime bien, lé ami èk ou, il aime bien out chanson, tous les jours il aime écouter. Ah ben, i fé plézir. Merci. Et puis, toute l'équipe Télé Kréol, je vous kiffe, big up Télé Kréol, continue comme ça, azot. Ben, merci, en tout cas. Gros, gros bisous à vous. Merci pour ta appel. Saint-Louis, suiv azot bien dans le Télé Kréol. Nou rogard azot bien. Ok, en tout cas, le petit message est passé. Ben, mettez le nouveau chanson Anaël, s'il vous plaît. Merci. Bon, nou va éséyé de passer dans le direct jusqu'à 22 heures. Allez, merci en tout cas. Allez, merci, au revoir. Allez. Alors, donc, nou sava in ti kou sur les messages. Donc, pour Cédric, c'est maman fière de ou, gros surprise pour nous, chaud au cœur, ou va fé plé anou. Pour la peine, va fé in kari tang pou ou et que Dieu bénit out projet. Rectification, c'est depuis Ou la vi ? Dan mon vant, ou la té shant é dans kan papa té shant, voilà. An tou ka, le ti mésaz lé pasé. An tou ka, si zot i vé apélé, i rès kan mèm kèlk minit a pasé ansanm, in. Donk, si zot i vé apélé, pas in ti mésaz pou Cédric, ou voir mèm Anaël, ou voir mèm pou Célimène, lé posib, in. 06 93 488 996. Nou fé in ti tour sur les messages Facebook Live. Donk, Cédric. Ou koné pi ousa i fo alé, ou pa ? Oui, sé sa. Sé Guillaume ki di, Cédric, out nièce la pran out son pour une berceuse. Kontinié, frèr, tipa tipa, nou avans. I fé plézir. É sé in konpliman, sa, Cédric, in. Ouais. Franchement. Sé sa. Lorenzo. Non, mé sé in konpliman, sé cool, sa. Ouais, la apèz, lé bon. Bah oui. Lorenza ki di in ti, non, mé lé vréman apézan, an fèt. Excuse amoin, Dani, in. Non, mé na in bon son. Ouais, ouais, ouais. Na in bon, voilà, na ce petit truc-là, avec ce petite sonorité un petit peu roots aussi. Enfin, lé trè, ah non, mi kif, in. I fé pans amoin lartis, mi trouv pa le nom, mé an plis koni, in, lé sur le bout de ma lang. On dit avant 22 heures, on a le temps. Sé sa. Mon Dieu, mi èspèr. Nou sava sur le standard de l'émission. Allô ? Allô, oui. Oui. Bonsoir. I lé pa pou an dirèk, pou pouvoir parlé. Sé, ah, sa mi koné kisa lé sa. Sé sa. Sa, sé Guy, sa. Oui. Guy, nou lé an dirèk a la radio é an mèm tan télé. Koman i lé, Guy ? Ou lé bien ? Lé la, lé la. Ah, ki ou lé ou ? Ah, ki mi lé ? Ou koné pa kisa mi lé, ou ? Non, lot voi. Bin, ou apèl anou, sé ou i apèl anou, ou koné pa kisa. Guy, arèt dékoné, oui. Ah, ou tann dékone, la. Ou voi kisa i lé ? Oui, mi voi. Bon, Guy, koman i spas ? Eh, solman, i fé plézir, moin, lémisyon konmsa. Ah bon ? Oui, lé cool. Ou lé dovan télé, ou la ? Oui. Dovan télé pou gardé mèm, la. Ah, bin, lé bon. Alor. É sa ki lé bien, sé ke zot i parl franshman. Bah oui, nou koz franshman, nou. É sé konmsa ke lé zartis sera in pé, koman i di sa ? In pé, sera rekoni é élevé. Par rapor zordi, bon, i demann rienk larzan, larzan, larzan. Ou sava shé in radio, ou fé pas in morso, fo fé zot piblisité, fo gingn pas troi, kat foi, é sinon sa i gingn pa. Ou na rézon. Ou konpran le sistèm mizikal koman i ariv ? Sé sa. É zordi, si sa lé konmsa, bin, moin lé kontan. Apré, nou, dan lémisyon, nou fé konèt tout lé zartis. Donk, nou éséy vréman, zistoman, sé sak i fo vréman. Fé konèt in ti pé lé zartis ke lé dan le fénoir, donk invité an live. É la, bin, nou fé la télé dopi shé nou é la radio égalman. Voilà. Bon, an tou ka, Guy, bon, ti kok, mèrsi bokou pou zot émisyon zot i fé. Kontinié konmsa, larg pa. Ou lé fièr de out garson ? Fé plézir. Ah, trè fièr, trè fièr, trè fièr. Bon. Érèzman ke i di pa, don. Mé i fé pa prézantasyon, don. Hein ? Ah, nou, nou té koné pa Guy sété son papa, nou. Mé Guy, ou di pa nou, don. Bin, ah, ou dékone, ou la pa kontan. Mé Anaël osi, an radio kroshé, nou la akonpagn aèl. Ah. Ah, oui, ah, mé i fé plézir. Cool. Ou di pa don, Guy, garson, don. Sa lé konmsa, ou koné, bin sa, li, apré, li fé son shomin, ou konpran ? Lé pa tro bon osi non pli. Non, mé sé bien, fé plézir. Mé solman lé, non, ouais. Mé solman lé super de voir la maman et le papa comme ça soutenir, hein, franchement, sé bin voilà, la chance. I fo donn la min avèk. Sé sa. Si nou, paran, nou soutien pa li, bin, konmsa, sé in domèn ke nou yèm, donk, li donn nout lanbians. Bin oui, a sak i paré, li té taz momon. Li di, li pèrsévèr, li kontinié. Li na rézon, parske li na vréman in talan. La di konmsa, i fo li sa dans The Voice. Na inn la di sa, hein, la, franchman, donk. É d'ayèr, a se sizé-la, bin, koman sa i fé in The Voice péi, la ? I fodré, hein. Ali va fé. Ali va fé. An tou ka, Guy, mi souèt aou in trè bone soiré épi, bin, bientôt. Ok, alor. Lé bon ? Nou artrouv. Alé, bone soiré, bye bye. Bye bye. Alor, avan de, parske la, i sava vit kan mèm, i rès 15 ti minit. Mé néna in ti vidéo a fèr pasé rapidman é nou rovien zis apré. Lé bon, sé in ti mésaz de Gaby Métis. Nou rogard sa tout de suit sur Télé Kréol. Salut, alé. Mi èspèr zot lé bien. Pran soin de zot, kar sé la santé avan tou. Alor, pou komansé, in gro big up a Cédric Virapol, parske, bin, kom i di, lékip la agrandi, é Cédric la ariv shé nou fin févrié, débu mars de sèt ané. Donk, kom mi di aou toultan, rès kom ou lé. Sinp é éfikas. Sé sa la baz. É mi tien a remèrsié osi lé pèrsone ki suiv anou, ki suiv amoin, ki suiv nout lékip Métis Prod. I fé vréman plézir. Rès konèkté, nou nora pa mal de projé ki ariv. É kom mi di toultan, san zot, nou lé rien. Donk, Cédric, bin, bienvenu. Mi souèt aou bone shans pou la suit. É nou retrouv trè bientô. Ah, un petit message de Gaby Métis. C'est ça, hein ? Ouais, ben, sa mèm. Voilà. Nou, ouais. Non, ben, an fin de kont, sèt ané, kom di, nou la désid de travay sérièzman, profésionèlman. Ouais, avèk Gaby Métis. Ouais, du kou, ma parti, ouais, avèk Gaby Métis, ma parti studio Métis Prod. Ouais. É lavé an kolaborasion avèk le group The Prophecy. D'accord. Ah oui, ke résaman, li lété a La Réunion. Ben, sa mèm, mèm. Ben, du kou, ouais, lavé an kolaborasion avèk banna, du kou, ma parti son studio. É donk, li lété trankil dan son studio laba, zot la gingn mont in ti projé. Ah oui. Ah oui, in bon projé. Kom di, tout bann gasin, sé, oh. Sé sa. Sé réini. Apré, lé dé na in gran talan, hein. Ouais. Sé dé talantié, mé zot i pran pa sa tèt, tout sa, la pa pran moin de o. É sé sa, fé amoin plézir. Bon. Nou sava in ti kou. Ben, big up, mintnan, an pasan. Nou sava in ti kou, eskiz-amoin, Cédric, nou sava in ti kou sur le standard de la radio. Allô ? Oui, allô ? Oui, koman i lé ? Oui, lé la, lé la, zot mèm. Ba, lé la. Bonjour, Kréol FM. Ba, lé la, dousman, dousman. Bon, à qui ai-je l'honneur ? Oui, sa sé Alex, sa. Alex, koman i lé ? Dousman, hein ? Lé la, lé la. La télé ? Sé kamarad Cédric. Kamarad Cédric. Pou, ouais, pou dir, ben, bravo déza, hein, pou lé son zot la largé. Li la pa gingn le tan larg in ta, domaz, sa, moin. Mé la, li la larg rienk dé pou linstan. Mé inkièt pa. Dan 5 minit, dan 5 minit, li larg in ti live pou zot la, pou tèrmine lémision. Ouais, ben, lé super. An tou ka, ben, zis pou dir ke, voilà, i fé lontan mi koné li fé le son. Na lontan mi suiv sak li fé, mi èm parske na mésaz, tout sa la dedan, é voilà, i fé plézir. Sé le zanr son i fé ékout tout marmay in zour, koi. É sa na poin tro. Plézir. Bon, an tou ka, Cédric, li lé in pé timid kan mèm, hein, de fon, hein. A bien gardé, li lé in ti pé timid. Ah, mé kan ou vien an mod de, ah, sé pa devan radio, sa. Hein ? An vré, li lé pa parèy, li koné li. Ah, an vré, li lé pa koman. Li lé in ti pé timid, li èm pa tro kan demoun i mèt ali tro an avan, on diré. Li lé kom dan la shanson, li, a mon avi. Li fé pa le timid, li vol dan le ta. Sé sa. Kom diré Jean Roland. Non, mé sé égzaktoman sak Anaël i di. En fait, c'est plus un gars qui va exprimer ali par la musique. Ouais. Sé sa. Totalement. Sé sa, égzaktoman. Sé son langaz. Sé sa. Bon. Mé an tou ka, voilà, i fé plézir antann ali dan radio zordi, mi koné na lontan li atann sa. Ah, na lontan ? Oui, nou lé an radio é mèm an télé, an similtané, Tout d'in kou. Tout d'in kou. An tou ka, mi souèt aou in trè bone soiré. Épi, ben, nou retrouv. À la prochaine. Mé bon, à vous aussi, pareil. Bonne soirée. Merci. Bonne soirée. Allez, bye bye. Bye bye. Allez, 21h48 sur Kréol FM et Télé Kréol. Nou sava in ti kou sur les messages arrivés sur le Facebook Live, néna Estelle Jabit ki di, c'est dommage, la liaison est très mauvaise. Donc, effectivement, donc on a beaucoup de personnes, on dirait, i ram in ti pé, mé bon, apré, néna l'aplication ki ram. On dirait que, justement, Estelle, on dirait, mi koné, sé in prof de mizik, mi pans, à l'époque, hein, sé sa, hein ? Si, bah, sété mon prof. Ah, bah oui, c'était mon prof de musique aussi également, si, oui, c'est ça, oui. À l'époque, kan mi té sizièm. C'est ça. Eh ben, on a une bonne mémoire. Bah oui, bah oui. Finalement, finalement. Finalement, li la fé in afèr avèk moin, oui. Voilà, sa mèm. Té pou rod le mo, la trouvé pou moin. Il y a Jean-Hugues qui dit, Bob Marley nous a quittés, mais alors, donc le message la parti tout seul. Les affaires la descendre. Donc sur le Facebook là, vous êtes très, très nombreux, justement, à envoyer des petits messages. Donc, Nicolas qui dit, mèt anlèr Cédric, Anne-Marie qui dit, super bonne idée du direct, big up, continue comme ça. Bon, en tout cas, les filles, donc, dans un instant, c'est la fin de l'émission, hein, Tropicana. Déjà. Oui, déjà. C'est passé vite, hein, ce soir, hein. C'est ça, c'est passé vite. Est-ce que zot néna des petites questions à poser à Cédric ? Moin, zis in mésaz, kontinié. É an éspéran ma rotrouv aou su ma rout, vu ke nou lé pa loin, hein. Ouais. A di Sin-Benoi lé pti. Mais bon. Et tout à l'heure, en fait, il y a eu l'idée de tu fasses The Voice, mais ou la tourn la tèt, Jean, ou fré pa, si l'occasion te présente ? Ben, mi pans pa. An fin de kont, pou moin, le but, konm Nana té pou di, mi èm pa èt mi an avan. Konm di le profèt, la gloir zis pou Bondié. É dan le sans ousa, mi èm pa èt an konpétision avèk lé jan. Sétadir, shakinn i fé son trin, sak na pou pas son mésaz, i pas son mésaz. Voilà, chacun son talent, quoi. Voilà. Sétadir, li pé èt doué dan in domèn, moin dan in ot, dan in sèrtin tonalité, li lé doué, moin dan in ot. Non, mé rès konmsa mèm, é sé konmsa mèm k'ou va évolié, hein. Pa bezoin zafèr. Au contraire, sé out lotantisité ke va fé out fors. Ah ben, mèrsi. Sé sa, sé sa. Sé sak mi èspèr. Ben, sé sir. Alor, donk, Jean-Marie ki di, sé in bone idé, The Voice, in Voice Pays, a big up Cédric, voilà, in Voice Pays. Ah. Big up. Voilà. Kan mèm, sé in bone idé. Bon, fodra nou lans avèk Célimène. Sé Célimène ki finans. Ouais, Célimène i viendra La Réunion en vacances. Sé sa. Elle sera la maîtresse de cérémonie. Voilà. Voilà, sé sa, zot la tout konpri. Na Jean-Baptiste ki di, Cédric, vien in pé timid, pardon. Lol. É on salu kan mèm Émilie, li koné ali bien, sa. Voilà, sa sé moun i koné ali bien, sa. On salu kan mèm Émilie, ke la fé dé ti émoticônes, voilà, donc de soutien également. Voilà. Mèrsi, sa fé plézir. Et dans un instant, justement, donc, pour terminer l'émission, Tropical Night Live Tour, donc, on aura le live de Cédric, hein, dans un instant, hein, dans moins de 2 minutes, voilà, sur Télé Kréol et Kréol FM, d'ailleurs. Et quand même. Alors, du coup, Romain qui dit, à quand un autre direct avec Cédric Virapol ? Ah, ben, écoute, nou éséy mèt an plas justement des directs avec pas mal d'artistes, hein, donc, notamment, bon, il est vrai que Cédric, i fé in bon moman ke mi koné ali, é ben, du coup, moin la lès ali l'opportunité justement de passer en direct dans l'émission. Et d'ailleurs, parce qu'il avait fait une photo. Une fois, peut-être, Dany, on l'invitera peut-être sur le plateau, qui sait ? Bah oui, hein, sur le plateau. De la télé. Bah oui. Bah, sur autre chose, hein. Bon, là, faut pas le timide, par contre, hein. Ah oui, faut pas être timide, hein. C'est clair. Avec l'écran, hein. C'est ça, oui. En plus, la ta caméra Télé Kréol, la, ou pa kèl caméra pou gardé su koté de dèrièr. Ah oui. Thierry, Thierry, pa caméra la, na tro caméra, té. Bon, on salue quand même, bon, merci en tout cas à Nalène et François également, ke i èd anou justement pour ce direct Télé Kréol. Beaucoup. Beaucoup. C'est grâce à zot si nou lé su Télé Kréol aussi. Et merci aussi Thierry, hein, donc également. Voilà. Oui, le boss. Le boss. Bon. Célimène, du coup, merci en tout cas, hein, pour ce soir. Ben, mèrsi azot. É pi, ben, mi èspèr, de tout fason, nou artrouv, hein, kan mi vien La Réunion, nou fé in afèr ansanm, pa de sousi. É pou sak i vien isi fé in prestasion, in spéktak, Anaël, ézit pa. É mèm, sak sré bien, sé ke nou fé la mèm shoz la, mé in ti dirèk au pied de la Tour Eiffel ou un truc du genre. Ce serait pas mal, ça. Ouh là là. Eh, mé ou voi gran kan mèm, hein, lé pa posib. Pourquoi pas ? Ou voi gran, non ? Arèt, eh, par kont, kan i koz avèk moin, ou koi pa, ouais. Vien, ou pou donn mové zidé, la. Arèt in ti pé, lès Célimène i koz avèk moin. Non, mé rigol. Non, i fé plézir. Ça serait au plaisir de partager ce moment, qui sait. Ben, en tout cas, c'est tout le mal que mi souhaite, ben, que mi souhaite azot en tant qu'artiste et que mi souhaite aussi à toute l'équipe de Télé Kréol et Kréol FM, que nou puisse mettre en place un truc bien, qui fait un joli spectacle réunionnais ici, dans la capitale ou dans une autre ville de France. Et bien sûr, ben, pou sak i suiv amoin et même sak i suiv pa moin, peu importe, continue, tienbo ansanm pou mèt La Réunion anlèr, quel que soit le domaine, artistique, culturel, et cetera. Et ben voilà, n'hésite pas, contacte amoin sur les réseaux sociaux. Et sinon, ben, comme i di la chanson, mi lé la mèm, mi sra toujours la mèm. Voilà. Merci en tout cas pour ta venue, Célimène. Un plaisir. Enchantée. Alor, néna in mésaz ki la arivé, la di, lé vréman domaz ke lémision lé kourt, mé lé bien. Ba oui, hein, donk nou éséy kan mèm, zistoman, fé dé ti zémision asé kourt, mé avèk, zistoman, de fé konèt dé talan, hein. Donk voilà. É si té tro lon, zot noré di anou, fatigé oir anou. Donk nou fé kourt, konmsa, zot la anvi revoir anou. Alor, nou sava sur le standard de l'émission, ce sera donc le dernier appel. Allô ? Allô, oui ? Oui. Bonjour, Radio Télé Kréol FM. Alor, donk la, mi antann trè, trè mal. Télé Kréol FM ? Oui, sé sa mèm, an dirèk. Bon, c'est la première fois que je passe sur l'antenne, je suis dans mon lit. Ah, ou lé dan out li ? Bienvenue. Bienvenue. Mais surtout pas Cédric. Allô ? Oui, allô ? Alor, mi na du mal a antann aou. Oui, c'est pour Cédric, là, hein ? Ah, pour Cédric, d'accord. Oui, c'est un jeune garçon, il est beau, c'est un beau mec, hein. Il est très gentil. Ouh là là ! Ah oui, j'aime bien toutes les personnes qui passent sur la radio. Et surtout, j'aime bien le petit créole, là, hein. Je vois pas son nom, comment il s'appelle, là, hein. Donc, j'apprécie bien votre radio. Mais je voudrais bien passer un petit chanson pour Cédric, parce que moi aussi, j'ai un fils qui m'appelle Cédric. Ouais. Et j'aimerais bien, si il peut diffuser un chanson de ma part pour lui, parce que moi aussi, j'avais une nièce qui travaillait chez zot, je me souviens pas, chez zot, i ressort le nom de la personne. C'est bien Radio Créole de Thierry Araye, ça, non ? Oui, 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 effectivement. Et mi donn le nom de famille, mais je donne pas le prénom. C'est Demoiselle Lafosse. Oui. C'est bien cette fille qui travaillait là-bas chez zot ? Apré, mi koné pa tout lé pèrsone, donk, Ah, peut-être vous êtes nouveau, vous êtes jeune, vous avez une voix, hein. Oui, mi lé zèn. Mais par contre, moi, là, je voudrais bien écouter un bon maloya, ça c'est pour Cédric. Oh, comment s'appelle le gramoun qui chante, là, le chapeau noir, là ? Gramoun Lélé ? Ah oui, Gramoun Lélé, oui, aussi. Sa ti di, la malis de moun ma pa pèr, la. Li vé di sa pou Cédric, mé li lé bo kan mèm, hein. C'est quelqu'un âgé. C'est un beau garçon. Il est bien quand il passe sur l'antenne, hein. Oh, mon Dieu, là, je vois qu'il pense, oh, c'est bien ça. En tout cas. Ah, déjà pris, désolé, hein. Ah oui. En tout cas, merci pour, en tout cas, admiratrice, hein, pour ton petit message. Merci. Et surtout aussi, j'aime bien Cédric, ses rapports, il parle très bien, il a beaucoup de... Alors, mi antann aou trè, trè loin. Parle son beau, hein. Ah oui, c'est un garçon qui parle très bien, je l'aime beaucoup, moi, hein. D'accord. Et dommage, il pouvait pas passer un roman pour moi. Écoute, là, on va terminer l'émission, donc ça sera peut-être pour la prochaine fois. En tout cas, mi remèrsi aou justement pour cet appel. Et puis, ben, nou retrouv. Et continuez comme ça, que dans le temps, elle est pas très bonne. C'est un garçon qui nous aide beaucoup. Et tous les gens qui l'aiment, lui. Et surtout, je vois bien sur sa tête, il y a un petit bonnet couleur noire. Ah, bah oui. En tout cas, c'est gentil. Merci en tout cas. Que Dieu te bénisse, Cédric. Merci. Allez, nou retrouv. En tout cas, merci pour, bonne soirée. Bonne soirée. Ciao, bye bye. 21h58. En tout cas, merci à tous, hein. Nou retrouv ce dimanche. Cédric, nou fini avèk le live sur Télé Kréol. Mé donn azot randévou ce dimanche sur Télé Kréol et Kréol FM. Donc, nou nora an invité, donc David Louisin. Merci à toutes. Célimène, nou retrouv. Kan ou vé, ou pas, ou repas. Oui, nou retrouv. C'est bon ? Ok, pas de souci. Allez. Allez, nou retrouv avec le live de Cédric. Bonne soirée tout le monde sur Télé Kréol. Bonne soirée à tous. Et Kréol FM. Soirée. Lèr fine arivé, kriyé anba, vin rakont amoin out zistoir. Apré mo pé fé mo lapriyèr. Lèr fine arivé, kriyé anba, vin rakont amoin out zistoir. Apré mo pé fé mo lapriyèr. Pran la Bib, lès amoin zis le tan fèrm mon lizié. Pou mo rann mon lekèr disponib, mo ouvèr mon lam é mo ékouté. Pou akèy bénédiksion ki to fine donn amoin. Mo lé ki to mèm, mo lé roi, Parske mi koné ke zamé to pou lès moin, moin anvi loué lèr. Fine arivé, kriyé apa, vine rakont amoin to zistoir. Apré mon pé fé mon la priyèr. Lèr fine arivé, kriyé apa, vine rakont amoin to zistoir. Apré mon pé fé mon la priyèr. Dan la vi, mon anvi fé to volonté, mèm si souvan sa lé difisil. To touzour la pou moin, mon Sovèr. To parol montré moin koman bizin trasé, koman fé toi kontan. Mèrsi Bondié, mon konsian ki to étèrnèl. Lèr fine arivé, kriyé apa, vine rakont amoin to zistoir. Apré mon pé fé mon la priyèr. Lèr fine arivé, kriyé apa, vine rakont amoin to zistoir. Apré mon pé fé mon la priyèr. Kréol FM. Ékout Awar. La poin lamour lé pli bon ke sak ti donn amoin. La poin bizou pli sékré kan ti anbras amoin. Mé mi rapèl pa in zour moin la èm kom zordi. Tousa zot parske nou dé nou lé plis ke bon zami. Rès avèk moin, shéri, mon kèr lé pli piti. Li va éklaté si in zour ti larg amoin. Rès avèk moin, lamour ma éséy siporté. Tout dispit pourvi ti rès akoté de moin. Na poin le zour san la nuit, solèy san zétoil. Si la flèr na poin loizo, li pèrd son pétal. Moin, moin la bezoin koulé la pou fé touzour bat mon kèr. Tout karès, tout bézé pou fé oir amoin la vi an koulèr. Rès avèk moin, shéri, mon kèr li fé pitié. Li va éklaté si in zour ti larg amoin. Rès